Baraka, Jaliba Kuyate, a baraka baake. M be juubeerilaalu fanaŋ, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la, m be i nimbaara la. Minnu ye a loŋ ko i ka bula Kamara Bah Official platform nooma, platform miŋ ye a loŋ ko a jikita le, aduŋ a laata le ko followerlu be a bulu le. Sometimes, aduŋ a be necessary la, bari many a times, m buka hani notification o dii ko m bi naa live, because ŋa a loŋ ne ko ali be nte ye jee le, m fanaŋ be ali ye jaŋ, ŋa a loŋ ne fanaŋ, niŋ dookuulaalu le be dendiŋ na platformolu la, moo doolu be dookuwo la, doolu be siinoo la, jamaanoo dulaa karoo bee la. So woto, pour at least Kamara Bah platform o feŋ ye tara jee, hani i maarii i buloo talaata dookuwo la, i si muru noo i ye a juubee. Niŋ i maarii bota siinoo la, i si a juubee noo. Niŋ i be dookuu dulaa to, niŋ i saayita suwo kono, i si a juubee noo. So, wo kamma la saabu la, pour ka moolu bee tentu minnu ye a loŋ ko wolu le ka Kamara Bah Official platform follow, bii, a keta n ye kayira, a keta n ye sewo baa ti, aniŋ Ala tentu baa, pour ka a maabee United Democratic Party la sanji 25 juuroo to. Meŋ ye a loŋ ko a bee keta natoo ti, natoo meŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi, i ye a wulindi meŋ kamma, wo natoolu, i be tiima kaŋ ne, doomaŋ doomaŋ, ka Gambia ɲiniŋ kayiroo kono, ka tooɲaa sabatindi, ka marali kendoo naati ɲiŋ bankoo kaŋ, United Democratic Party. Woto, minnu ye a loŋ ka a fo wolu le sinfaa ɲaa taa, kabiriŋ soojaroolu naata, i ye coup d'État ke ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye ɲiŋ bankoo taa, i ye a samba alihaaloo to, meŋ maŋ ɲiiɲaa, meŋ maŋ beteyaa, meŋ ye a tinna bii, m be ɲiŋ bataa bee kono. So, woto a folota dulaa le to. So, woto, alifaa foloolu minnu ye a loŋ ko wolu wulita i taata sii, pour ka ɲiŋ kuwolu kaccaa, ka kuwolu miiraŋolu soo ɲoo kaŋ, ka sabari ɲoo la, kuu la, meŋ be ko NPP ɲolu, sorry, NCP, National People Convention, National Convention Party, Sheriff Dibba, a la ɲaatonkayaa koto, Alamaa kafari neema kilaa ye, Honorable, His Excellency Alhaji Hassan Musa Kamara, Alamaa kafari neema kilaa ye, aduŋ, aniŋ PPP fanaŋ na ɲaatonkoo, meŋ keta Alhaji Sir Dawda Kairaba Jawara, fanaŋ Alamaa kafari niŋ neema kilaa ye, kabiriŋ soojaroolu ye bankoo taa to, ɲinnu ye kanna fayi ɲoo ma, i ka a je ko ka sabari ɲoo ye, ka a je ko haa tooɲaa lemu, politikoo ɲoo waali ɲoo waraŋ politikoo ɲoo saboo be n dammaŋolu teema, bari wo mu politikoo dammaŋ ne ti, bari feŋ ne naata meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo te beteyaa la Gambiyankoolu la aniŋ Gambia diŋolu la. Wo ɲaa kamma lemu, i naata naa miiroolu ke, ka a je ko kuu kundiŋ tambita i dammaŋolu teema, i ye sabari ɲoo la baake, i ye ɲoo kaŋŋaɲaa, i ye Gambia je, wo le ye a tinna, meŋ tambita PPP niŋ NCP teema, i ye a bula, i ye a dokoo landi. Meŋ tambita PPP niŋ GPP teema, i ye a dokoo landi. Saayiŋ ɲinnu bee ko batu ŋa kafu ɲoo ma. Kabiriŋ i be kafu la ɲoo ma, wo lemu ŋa ke kiliŋ ti. Ŋa ke kiliŋ ti, hani kuyaa niŋ a be baŋ na ali niŋ moolu teema, ali ka ali buloolu le duŋ ɲoo buloo kono. Woto bulu duŋ buloo, meŋ ye a loŋ ko wo le keta, a keta ko, a yitandita ko, United Democratic Party la wuluuluŋo keta wo le ti, i kafuta ɲoo ma, i ye bankoo je, Gambia je. Ɲiŋ ne ye a tinna United Democratic Party, a koleyaata, a diyaata, a kuyaata, UDP ka labaŋ dammaŋ ne je la, i ka foloo bankoo le la, i ka labaŋ bankoo dammaŋ ne je la. Woto, a kummayaa la baake, pour bii ka wo programme o ɲiŋ ntelu te diyaamu la. M be miŋ ne ke la doroŋ, m be feeroo le ke la doroŋ, ŋa a juubee, m be layinoolu yele la le juuna. Moo muŋ diŋ, ite UDP ye muŋ ne kata kuulu ke? Aniŋ ɲiŋ alifaalu ye ɲiŋ miirari ɲimmaalu mennu ke. Ite miŋ fanaŋ mu i diŋ ti, ite miŋ fanaŋ mu i maamariŋ ti, ite miŋ mu i barindiŋ ti. Ite ye a loŋ ka a fo ko i la wuluulaa waraŋ i la alifaa tarata wo luŋo kono le pour ka a je ko United Democratic Party ye loo. Woto i be duniyaa daa wo daa, layinoo be yele la le, m be saayiŋ saayiŋ meŋ right away, 2187611, 2187611, 2187611. Moo muŋ si call ke noo 2187611, ka i la tenturoo niŋ jayiroo. Niŋ ali hakkiloo be a la, waraŋ ali be a jeeriŋ ɲaameŋ. United Democratic Party pour ka a futandi noo ti, a maŋ ke kuu sooneyaariŋ ti. A jarita n ye kuu jamaa le la. A jarita n ye i ye n na moolu faa, a jarita n ye i ye n na moolu buutee, i ye yeloolu boŋ, i ye i soroŋ, i ye i wudaayindi, i ye i lanjuru, i ye i naasindi, i ye i bali dookuwolu la. Bari i ko, wo bee ɲaa wo ɲandiŋ, i ye Gambia le je. Ɲiŋ alifaalu ko wasoo, wasoo, aniŋ ka ke foroo ti. Kabiriŋ i ye wo kumakaŋolu duŋ ɲoo buloo kono, hani a sarata ko moo muŋ bota wo kafoo kono, naata wo le je le. Kaatu UDP maŋ loo ko n be ministeriyaa place ɲinoo la, UDP maŋ loo ko n be ke la ambassadeur le ti, UDP maŋ loo ko pour ŋa ke hani président ti. Wo loŋ ka Gambiyankoolu murundi i faŋolu ma, ka Gambia dii Gambia diŋolu la, Gambiyankoolu ye i faŋ je i la bankoo kaŋ. Wo to a be kummayaa la baake pour moo muŋ, ntelu dammaa nte wo fo noo la. Doo ye kuu doo loŋ, Kamara Baa maŋ a loŋ, bari doo le be call ke la jee, a be nte karandi la, a be juubeerilaalu niŋ lamoyirilaalu karandi la. Wo to 218 7611, line o be yeleriŋ ne, moo muŋ niŋ si call ke noo le. Nte fanaŋ ŋa moolu soto meŋ ye a loŋ ka a fo ko n si call noo, niŋ i kacaa, komi meŋ be ko Honorable Mbemba Tambadou, ŋa understand ko Honorable Mbemba Tambadou, ate le ye GPP represent wo luŋo. Wo to kabiriŋ a ye GPP represent jee, feŋ ne fo. Ate niŋ na fallen hero, Femi Peters, bayiri wo te baluwo to ɲaa wo ɲaandiŋ, bari Honorable Mbemba Tambadou, His Excellency, ŋa a loŋ ne a be taa, a maŋ tara jaŋ ɲaa wo ɲaandiŋ, bari n be feeroo bee ke la ŋa a juubee, fo n si a fanaŋ soto noo France bankoo kaŋ. N be line o juubee la. Bari hani janniŋ wo tumoo, moo muŋ si duŋ noo doroŋ, 218 7611, i maarii si call ke noo le. Ŋa a loŋ ne ko Honorable Keba Jammeh ɲolu, meŋ ye a loŋ ka a fo ko, alhamdulillah, Iliyasa bankoo kaŋ, wo le kata kuu baa ka alifaa kende baalu loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye a je soojaroolu ye ɲiŋ bankoo taa doroŋ, i fanaŋ wulita, i ye a je ko wo te ke la noo kuu ti meŋ be continue la, kaatuŋ i meeta ɲiŋ bankoo kaŋ ne, i meeta duniyaa kono le, i ye a je le soojaroolu la taarikoo to bankoolu doolu to. Kabiriŋ i ye daa bula bankoolu la mararoo to, a ye naasoo niŋ koomataa meŋ naati, aniŋ ɲiimatalinteyaa, aniŋ koleyaa baa. So, wo to, wo kamma la saabu la, pour ka wolu doolu fanaŋ, i la dimbaayaalu soto pour i ye call ke naŋ jaŋ, a be kummayaa la baake. Ŋa kata le nuŋ pour ŋa doo kumandi, bari ŋa a tara ka a fo ko wo buloo be mutariŋ domandiŋ, bari a be call ke noo la. Bari moo muŋ fanaŋ si call ke noo, ka happy anniversary, 25 years Silver Jubilee of the United Democratic Party. A be kummayaa la baake, bii maŋ tara jaŋ diyaamoo warandi la baake. Atelu mennu be programme o juubee kaŋ, the line is open, pour ali ye call ke, ali si ali la miiraroolu fo noo. Bari ŋa a juubee fo n be ɲiŋ fanaŋ soto noo la le line o to. Moo le be line o to. Moo le be line o to. Naa maarii si taa noo, ŋa naa muru naŋ. A maarii be line o to, bari naa maarii si a continue, ŋa naa, ŋa a call naŋ back, because a la number maŋ feeɲi. A maarii si line o, oh, okay. Saayiŋ, n batu ŋa taa juubee, fo n si a maarii soto noo le. Meŋ ye a loŋ ko wo le bota call la saayiŋ. Ɲiŋ maarii meŋ be call la saayiŋ, wo be ke la jumaa le ti? No. Okay. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamara Baa, i niŋ baara, i niŋ baara. Here doroŋ, kontante, jumaa le mu, aniŋ i be call la miŋ? Nte le mu Yahya Dabo, n be call kaŋ Europe le, n be kontoŋ na baake, a baraka baake la programme o. A baraka, Yahya Dabo Sanka. N be UDP nkoolu bee kontoŋ na, n be alifaalu bee kontoŋ na, minnu ye a loŋ ko i be baluwo kono, minnu bee banta, Ala maa minnu taata Ala ye kafa neema ke i ye. Amin, amin. Minnu fanaŋ be jee, Ala wo Maarii nayiŋ ka ɲe baa, a ye tara jee kayira kono. Amin. A ye meŋ ɲaato UDP ye tara jee fo sanji million de. Amin, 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 amin. Million, million, million. A maŋ ke wuloo ti, million, million, inshallah. Amin, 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 amin. Because UDP ye feŋ wo feŋ soto Gambia, i ye a dii saafu le. I ka kumoo meŋ fo ka a fo ko na independent, UDP la independence fanaŋ Gambia saayiŋ. Because wolu meŋ ye a loŋ i ye sika, i ye fayi moto baalu kono, i ye kuŋolu soota. Minnu taata Angleterre, wolu kuŋ maŋ soo de. Yoo, minnu taata Angleterre kuŋ maŋ soo, tuusi maŋ ke i la. Yoo, bari ɲiŋ doolu ye wolu sika le i bula kamiyoŋo kono, moo bee ɲaa je la video, ye a loŋ wo te fili la. Hani, wallahi. Wallahi, wallahi, wallahi. Keebaariŋolu buutee, moolu be siiriŋ la buŋ jaŋolu santo, i be palanteeroolu, i be video le, i be a fo la, wo ye sumandi, ali juubee, i be ke la ɲaamiŋ, juubee. Doolu be motoolu kono. Ye a loŋ video te fili la. Hani, wo te fili la. Yoo, wallahi. Aduŋ Ala ko Alkuraanoo kono, a ko, inna ma'al usri yusra, a ye wo le fo de. Haa. Bataa koolaa mu kayiroo ti de, bataa niŋ i be wo kono, i ye a loŋ ko kayiroo bi naa la. Alhamdulillah. I be feŋ wo feŋ kono, i bataata doroŋ, i be i sooma, i be kayiroo soto la jee le, inshallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dabo, n kontaanita baake, pour ka call soto naŋ from Italy bankoo kaŋ, bari Yaya Dabo, n be i tentu la, n be i jayi la, i ye ɲiŋ call meŋ ke naŋ, a kummaayaata baake le, pour ka ɲiŋ keebaalu ka i tentu ka i jayi, aniŋ ka i niŋ baara. I ye loo ɲaamiŋ meŋ ke, moo moo niŋ i la jeeri ɲaa le mu, moo moo niŋ i ye feŋ feŋ suutee ɲiŋ, pour ka Gambia soto. N bee si finti naŋ, n bee ŋa n na diyaamoolu fo, n bee ŋa niiroolu naati, meŋ ye a loŋ ka a fo ko a be kummaa la baake, a be ɲiiɲaa la baake, komi ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, alifaalu minnu ye a loŋ ka a fo ko wolu le siita, i ye ɲiŋ kuwo kaccaa, alifaalu minnu ye a loŋ ka a fo ko i la dimbaayaa le ye ɲiŋ ke. So a be kummaa la baake pour ka wolu sotondi, niŋ i ye kaccaa ɲiŋ kuwo to, minnu ye a loŋ ko i be booriŋ kuu jamaa kalama a kuwo to, bari a beteyaata baake, n na ɲiŋ Dabo Kundankoo, a ye call ke naŋ, n be a tentu la, n be a jayi la, n be a niŋ baara la baake, n be a fo la a ye ko a baraka, a baraka, a baraka. N be Honorable Mbemba Tambadou, niŋ a tara ko n si a soto noo, waraŋ niŋ a tara a si ntelu soto noo, a be kummaa la baake le, bari hani saayiŋ n maŋ a sotondi noo foloo, bari moo moo niŋ fanaŋ si call ke noo doroŋ, bari ŋa a juubee fo n si commando soto noo, niŋ commando si feŋ fo noo, a la line-oo ka busy, bari bituŋ n be a juubee la fo n si a soto noo. Alhamdulillah. Ok. Allo, salamu aleykum. Hello. Wa aleykum salam. Kamara Bako. Waatoo siita. Nga, i niŋ baara, i niŋ baara. Jumaa le mu, aniŋ i be call la miŋ? Nte le Mohamed Jam. Ok, Mohamed, bisimilla, happy anniversary. I fanaŋ ye muŋ ne soto i be meŋ fo la? Yoo, nte bii fo kontaanoo ma, fo kontaanoo UDP la 35 years, fo kontaanoo la. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alamaa Ala ye ɲinaŋ ke moolu la saŋ ti, Alamaa Ala ye ɲinaŋ ke moolu la saŋ ti, Ala la kiitaa. Amin, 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 amin. Aniŋ saŋ kutoo koromaa barakoo, Alamaa 2021, wi Dabo ye kuma mo, aniŋ bii luŋ baa koromaa barakoo to ma. Amin, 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 amin. Inshallah, inshallah, hakili soto, Ala be wo ke la le, karoo le keta, Ala be wo ke la le, inshallah, wo pareeta le, wo waatoo bata la, wo keta le, wo siita le, pare. Moo ko Dawuda ye duwaa la, nte, n ka Ala daani fo ɲinaŋ si ke UDP la saŋo ti, Kamara Ba. Alhamdulillah. Niŋ n maŋ soto, n maŋ soto Ala teema. Niŋ Ala la kiilaa teema. Saliwaati wo saliwaati, n ka Ala daani ɲinaŋ, Alamaa ye ɲinaŋ, Ala ye ɲinaŋ ke UDP la saŋo ti maa. Ala be a ke la le, Ala be a ke la le, inshallah. Yeah. Ala be a ke la le, Ala te baraa ke la. Inshallah. Ala te baraa ke la kenseŋ ti maa. Niyo meŋ kasara, aniŋ buuteeroo meŋ keta, aniŋ tontoo meŋ keta, Ala te wo bee ke la kenseŋ ti maa. Wo lemu tooɲaa. Ala te wo ke la maa. Wo lemu tooɲaa ti, wo lemu tooɲaa ti, inshallah. Nte n na alifaa ta UDP, aduŋ ka n bo siloo noma UDP, fo kaburoo kono maa, n te bo la UDP. A baraka baake, nte ŋa kontaan. N na alifaa ta UDP. Yeah. UDP, papa, UDP, i na number, i ye a join UDP ko na tara jee maa. Because n na Kongo party la kuwaa soto baŋ, m buka soto maa, niŋ n maŋ taa Facebook wo to. Wo lemu tooɲaa ti. Komi nte faŋo na group-o, maybe after m be i call la, muŋ ne ye a tinna, I don't want to preempt that here. Yeah, a baraka baake, a baraka. Ŋa understand ko alifaa baa doo be n juubee kaŋ, meŋ keta Yahya Dabo ti. Yahya Dabo, I will be very, very happy if you can make a call on 218-7611. A be kummaayaa la baake pour ka i sotondi, hani a be ke la 1 minute o ti, or in 2 minutes. M be daani la, 218-7611. Yaya Dabo, if you can make a call. Happy anniversary. N na diaspora ntolu, i te United Democratic Party, i te a fo noo la UDP, I te UDP-nkoolu tentu noo la, i maŋ diaspora Dabo la jee. I ye diaspora tu kooma. United Democratic Party, United Democratic Party, niŋ essence baa la, motoo loŋ ŋa a saŋ, ŋa a londi, bari puru a ye taama noo, the United Democratic Party diaspora. Ali ye katakuwo bee le ke, ali ye feeroolu bee le yitandi n na, ali ye n kunindi, ali ye n depansi ali la tara koyoo la. Wo le ye a tinna UDP ke la political party ti, meŋ ye a loŋ ko a be tooɲaa sabatindi la, a be mararoo ke la tiliŋo kono. Alifaalu minnu ye a loŋ ko wolu ye wolu ke, i maŋ feŋo je, i ye Gambia dammaŋ ne je. Woto dindiŋ miŋ ye a loŋ ko i be kene, alifaalu fele kene, ite fanaŋ fele kene. It's a big, big opportunity for us. Puru ŋa i daajikoolu karaŋ, ŋa i la taarambuloolu karaŋ, ŋa i la wasoolu je, ŋa a je i ka wasa muŋ ne to, muŋ ne daliila ka a tinna i ka wasa, i ka muŋ ne je fo a ka a tinna i ka wasa. Ɲiŋ kummaayaata baake, ɲiŋ alifaa kende baalu, ɲiŋ alifaa ɲimmaa baalu, ɲiŋ duwaa jaabi alifaalu, i ye a loŋ ko i ye katoo ke fo ka futa bii, n be daameŋ bii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. N niŋ minnu be kene, aniŋ minnu ye danku mansoo ma, bankoo la duwaa kayiramaa a be ali ye. Bankoo la duwaa kayiramaa a be ali ye. Bankoo la neemoo duwaa a be ali ye. A niŋ ali koomoo, atelu minnu ye katakuwo ke ka a je ko United Democratic Party ye loo puru ka Gambia bondi. Alamaa Mansa Tallaa, a ye n niŋ ali bee deŋ kayira la, duniyaa ka taa laakira. Ala kana ali la dimbaayaalu naasi. Ala kana ali la dimbaayaalu naasi. UDP keta patiyo ti, patiyo meŋ ye a loŋ ko ka fitinoo baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ka ɲiimatanintayaa baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a je ko bankoo la marari feŋo, bankoo la naafuloo, a ye mara, ka a je ko hani i maŋ tara mansakundaa, ite miŋ be siiriŋ jee, ka a je ko bankoo la feŋo, waraŋ bankoo diŋolu la feŋo, a te ke la baatariyaa kono. UDP si a fo, hani Alkuraanoo kawandilaalu ka a fo wo ɲaa le. I be a koŋ na le, niŋ i maŋ i buloolu taa, i si a koŋ noo, waraŋ i ye a fo i daa la. Ɲinnu bee mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko i si kuwo bayi noo a la le. Woto United Democratic Party, Gambia la juloo te n na, ntelu la juloo be Gambia la. Gambia la juloo maŋ tara UDP la. UDP la juloo be Gambia la. Niŋ n ko UDP la juloo le be Gambia la, Gambia diŋolu, mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka UDP saraa. Saraa meŋ ye a loŋ ko a be ke la Gambiyankoolu ye kayira ti. Ɲiŋ maarii be n try kaŋ ne, I think, let me get the person on. Allo, salaamu aleykum. Kamara Bah, i niŋ baara. Yala, i niŋ baara. Jumaa le mu, aniŋ i be call la miŋ? Nte mu Mustapha Sanyang ti, n be call ke kaŋ UK, Leeds. Oh, okay, Mustapha Sanyang, abaraka. Yeah, n be i kontoŋ na baake, n be i tentu la, n be i jayi. Abaraka baake. I be dookuwo miŋ na bankoo ye, Alamaa Ala ye a so sii jaŋayaa la. Amin, amin. Kendeyaa sabatindi. Amin, ya Rabbi Allah. Wo la ka a bee ke n ye arijee firiŋ baa ti. Amin, ya Rabbi Allah. Amin, amin. Yeah, dimbaa fanaŋ sambaɲaa be Mansa Tallaa bulu. Ala wo Maarii, Ala ye i bee soonayandi. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. N be meŋ ɲini kaŋ Mansa Tallaa bulu ɲinaŋ, Alamaa Ala ye n bee jarindi a la. Amin. N bee kalamutandi a kamma. Amin. Rasuulu kanoo kamma la. Amin, ya Rabbi Allah. N na alifaalu meŋ tuta jee saayiŋ, Alamaa Ala ye wolu meŋ dii ɲaato, Ala maŋ mee i nooma. Amin, ya Rabbi Allah. Amin, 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 amin. Yeah. UDP tambita feŋ jamaa le la wo bankoo kaŋ, i ye toroku jamaa le ke wo bankoo ye, no? I ye second independence taa Gambia ye. Waatoo a be koleyaariŋ baake. N foota n na alifaa jamaa la, waatoo ntolu be dooyaariŋ, n foota n na alifaa jamaa la. So, wo kamma la ko ka i bee so duwaa la, Alamaa Ala ye n niŋ i bee soto Jannatul Firdausil Aala la. Amin, ya Rabbi Allah. Mamaɲolu be wolu kono la, minnu keta. Aha. A be kummayaa la puru ka woto ye seneyaa. A be kummayaa la baake puru ka wo soto. A ko i mamaɲolu be wo kono le. Allo? Yeah, n be i moyi kaŋ, n be Ala daani la fo Ala Taala ye n naa so Jannatul Firdaus aniŋ UDP. Wala, wala. Niŋ bee banta struggle kono. Ŋa understand le, i ko i mamaɲolu be wo kono le. Jumaa le mu i la wo mama ti? I si wo mama tuwo fo noo. Honorable Buba Samure, Kiang East la député. Ok. Alhamdulillah, Alamaa kafari neema ke ali ye. Amin, amin. Mama maa doo fanaŋ bi jee miŋ keta Sadio Kunjaŋ Sane ti, Brikama. Mama teeri lem, bari a ta fo a ye a toolaa, i ye a loŋ wo mu baadiŋyaa baa le ti, you know. Haa, haa, haa. Ntolu be dooyaariŋ wo waatoo, n ka a niŋ a la yeloo yeloo le jee, no. Haa. Moo bee dooyaa ke, bari ŋa i hayina naŋ juuna le, no, i be politiki. Haa. Alo? I maŋ tara feŋ ke kaŋ bankoo ye. So, wo kamma la ko, ka Ala daani doroŋ. Wala Usenu niŋ a la moolu miŋ tura jee, Alasan niŋ wolu so siimaayaa baa la, aniŋ jaati kendeyaa. Amin ya Rabbi Allah. Yeah. Amin ya Rabbi Allah. And then, m be lafi la minnu ye a loŋ ko i ye history loŋ baake, alifaalu, like, comme ko Ibrahima Diba ɲolu doolu, niŋ bii i ye kumandiroo ke, moolu be wo appreciate la baake le, you know. Yeah. Bii ɲolu luŋo. M be a try kaŋ ne, yeah, pour n si a sotondi noo. Bii ɲolu luŋo, bii ɲolu luŋo, niŋ i ye ate soto, a be beteyaa la baake le, you know. Yeah. Aniŋ UDP diaspora la kiyaamaanoo miŋ keta Mbodj Sedikan, niŋ i ye a fanaŋ soto, ka a soto, a be koleyaa la bayiri saayiŋ teŋ Amerika be suba maafaŋo kono. So, m maŋ a loŋ fo i be a soto la telefonoo to, bari niŋ i ye a soto bii, wo be kummaayaa la baake le, no. Mbodj ɲolu fanaŋ ye naa i ye history fo moolu ye. Aniŋ Banjulunkoolu la mayor, Rohey Malick Lowe, a fanaŋ meeta struggle kono le. Niŋ i ye a fanaŋ soto telefonoo to bii, a be beteyaa la baake le, a ye UDP la story fo moolu ye. Alhamdulillah. Ntolu miŋ be dooyaariŋ pour at least ŋa i soto, because ɲinnu ka tara a kayisolu le kono. I buka fo noo ɲinnu doolu la, you know. A taata fo sanji jelu la, you know. Dindiŋolu minnu bi naa sooma, i be a soto la le, you know, i be a loŋ na ko ntolu be nuŋ minnu noo kaŋ, wolu tambita ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne la, you know. I ye a faamu le? Yeah, and then fanaŋ, m be fanaŋ tentu la baake le ka events wolu miŋ taa, i buka a fo ɲiŋ political events ti saŋolu teŋ, ka a loŋ ko miŋ be keriŋ na bankoo kaŋ, m be jamfariŋ ali la ɲaa wo ɲaa, kuu buka n kumpa, you know, m be tentu la wo la, m be jayi la. Baraka. Ala maa masiŋo kuluu la ali bee, you know. Amin. Ala daani la fo waati wo waati, na duwaalu dooyaata ɲaa wo ɲaa, n ka Ala daani wo la le, you know. Ala ye n niŋ ali bee tanka, you know. Amin. Amin. Yeah. A baraka baake, n kontaanita le pour ka i soto telefonoo to, you know. M fanaŋ seewoota baake. M be Ibrahima Diba le call kaŋ, niŋ a buloo maŋ muta. Yeah. A la number be busy ne domandiŋ. I know, I know. A baraka baake, Kamara. You are welcome. You are welcome. N seewoota baake, Mister Sanyang, pour ka i fanaŋ sotondi line o to. Moo doo be call, moo doo be ɲininkaa kaŋ, Omar Dabo, the number would be 218-7611. 218-7611. 218-7611. The number to call would be 218-7611. Kummaayaata baake, komi n ye a fo ɲaameŋ, doolu m be try kaŋ ne, but I couldn't get to them since in the morning. Actually, a miiroo naata n ye ɲiŋ somandaa ne la ko, why not go live Facebook? Okay, along the way, m be calls wolu receive la from the people minnu ye a loŋ ka a fo ko wolu le be programme o ɲiŋ follow kaŋ. Actually, komi a ye a yitandi ɲaameŋ, wo lemu tooɲaa ti. United Democratic Party, a loota kuu le kaŋ meŋ mu tooɲaa ti. A loota kuu le kaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye Gambiyankoolu cost le pour ka a je ŋa futa noo sanji 25. Aduŋ sanji 25, hani i ye diŋo soto, niŋ a tara fo a futata sanji 25 to, a be a faŋ noo la le, aduŋ i be yillaariŋ ne ko saayiŋ, wo be kuu noo la ite ye le. Woto ka UDP, Gambiyankoolu ye batu noo fo a ye futa sanji 25. Woto UDP ka, Gambiyankoolu ka participate le pour ka a je ko UDP kamali. I si a je ko ɲiŋ UDP naata, a si a loŋ, a be ke la mu mansakundaa le ti Gambiyankoolu ye. Kaatu imagine i deenaanoo me wuluu. I ye a suusundi. A ŋunumata, a taamata, a ye ɲiŋ bee soto. I ye a karandi, a jiita karambuŋo to, a ye ɲiŋ bee soto. Wo deenaanoo, pour ka a futandi noo wo temboo to, experience lom life kono. Aduŋ i naata faŋo ka deŋo experience to le. Kaatu niŋ a futata tembe de, i maŋ a je moolu ka i la dindiŋyaa saata. I dunta meŋ kono. Woto UDP, kabiriŋ a be konoo kono, fo a wuluuta, fo a taamata, fo a ŋunumata, fo a loota noo, fo a taamata, fo a ka bori noo. Ɲinnu bee ye kuulu le taki. Woto ɲinnu le be UDP mara la. Ɲinnu le be UDP kuluu la. Niŋ UDP keta mansa ti, UDP buka i miira la ɲiŋ ne la. Ɲiŋ ne ye a tinna UDP niŋ party looɲaa maŋ muluŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I danteɲooyaa fanaŋ maŋ muluŋ, i danteɲaa maŋ muluŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. They have a story. Niŋ UDP keta ko partiyo doo, wallahi Gambiyankoolu te hakkoo tu la wo la. Bari ali faŋ daliiloo le ye a tinna Ala maŋ a dii i la fo ka futa ɲiŋ temboo to, kaatu Ala lafita le aniŋ Gambiyankoolu fo UDP ye kamali, komi i ka moo niŋ a kamalita, a ɲanta i nafaa la ɲaameŋ. A la daajikoo to, a la baara ɲimmaalu to, a la taamandiriɲaalu to, a la foorikaŋo to baŋ, a la alihaaloo bee ɲaama. To UDP futata wo temboo le to 25 years. Sanji 25. I ye diŋ wo diŋ soto, a ye sanji 25 soto. I ye daaji kaɲi, i ye a kuluu kuluuru ɲimmaa la. Wallahi sanji 25. Hani a kibaaroo niŋ a be futa la i ma, a be ke la kibaari ɲimmaa le ti. Niŋ a la baaroo fanaŋ be futa la i ma, a be ke la baara ɲimmaa le ti. A la kafuɲoolu be ke la kafuɲoo kende le ti. A la taamandiriɲaa be ke la taamandiriɲaa kendoo le ti. United Democratic Party be wo le temboo to bii as a political party. A moota le bok. I maŋ a je faliŋo ɲanta naa ke i patiyo la yiriwaa to. I bankoo moo kendoo muŋ bee loŋ, mennu be tuu kaŋ kooma, a bee bi jee le. Allo, salaamu aleykum. Allo? Eera, i ni baara, ko tana, too diimaa? Tana de, Yahya Dabo le muruta naŋ kuteke o. Ok, Yahya, bisimilahi. N maŋ tara Italy o, n be Europe le, n be dulaa doo to, n maŋ tara Italy. Bari n be kontoŋ na baake, programme be diyaariŋ, i be kumoo fo la, a be kumaayaariŋ baake le. UDP. Haa. Moolu ye a tara doroŋ ŋa kata ɲoo la doroŋ. Ɲiŋ State House lem direct ɲinaŋ niŋ Ala sonta. Haa. Amiin ya rabbi Allah. Niŋ Ala Mansa Tallaa sonta, State House ka i sila wo to, aniŋ Ala sonta. Taamanseeroolu fintita le, moolu ɲaa be je tuu. Ala doroŋ ne a loŋ miŋ be ke la saama. Taamanseeroolu miŋ finta, moo bee a loŋ ko Ousainou Darboe ɲinaŋ, inshallahu. State House. Ali ŋa kara ɲoo la, n kana soŋ na jawolu ye muta ye n jahase. Kana i danko. Because hadamadiŋo niŋ i ɲaa dunta i ko buka mbiroo buya daa kese. Ntolu be Europe jaŋ, niŋ n be jaŋ ŋa a loŋ ne Europe jaŋ i ye moo wo moo loŋ, 90% a bee be UDP. 90% a bee be UDP. Wo ne be soŋ jamoo le ka taw fay. N be Europe jaŋ almost 18 years, n be Europe, ŋa Europe le, ŋa a loŋ miŋ be jaŋ. Ŋa a loŋ miŋ be jaŋ. Moo bee be UDP le support kaŋ tuu. Niŋ moo wo moo buka i support, n te a too fo la, i faŋ a loŋ be, Allahu Kamara kuntankoo. Bari ɲiŋ be underground kartewolu be i bulu. Please. Ali ŋa karte kasoo sika, ŋa a dii Ousainou Darboe la, a ye a dii, sa fele UDP ye a dii, sa fele, hey, ntolu le faata, ntolu le la kuwo bee keta. Kuwo bee keta ntolu le la. Ŋa a try moolu kana distract, ali ŋa focus. We, n kana i danko. Taali lala moo kana danko, a niŋ a la moolu bee tuu. Nte sogo doroŋ ne soto kuwo fo la le, inshallah. State House, Ala le a loŋ miŋ be ke la saama, bari inshallah, taamanseeroo be Ousainou Darboe, a be gaɲe la ɲinaŋ, niŋ Ala sonta. Amiin ya rabbi Allah. Kontoŋ ŋa baraka baake, salifana siita ntolu la jaŋ na. Ala maa le, i fanaŋ be la kata, i niŋ i la barindoo le mu friend, Youssouf Camara, a be Sénégal. Haa, n bari. I la kumoo fo ɲe, n ka a ye ko na be ɲoo moyi la le wo. Wo loŋ to. Ɲiŋ ne ko na WhatsApp, n je call number meŋ fanaŋ, i ye a moyi. A baraka baake, Dabo, n kontaanita baake. Pour ka ɲiŋ kooloo soto naŋ from you for the second time. Aduŋ alhamdulillah, ŋa a ke wo le kamma. Alhamdulillah. Amiin, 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 amiin. A baraka baake, a baraka, a baraka baake. Thank you, n kontaanita, a baraka, a baraka. Yeah, okay. Thank you so much, Lamin ko, what is it? Lamin Kote, pour ka number ɲiŋ highlight jaŋ, ka a yitandi ko, that's the number, 2187611. Wata ŋa ɲiŋ Alpha doo fanaŋ telephone, ka a ɲininkaa, a fanaŋ keta UDP la foot soldier le ti, UDP la. Allo, salaamu aleykum. Aleykum salaam. Sana Fadera. Sorry, Hina Maro. Naam. Kamara baa le mu. A be ɲaadi? Here doroŋ, ko tana nte. Tana de. Niŋ i buloo maŋ tara mutariŋ, n be lafi la niŋ i ye kacaa hani miniti 1. Wo le mu ɲiŋ ti ko bii le mu United Democratic Party la sanji 25 ti. Aduŋ a foloota dulaa le to. Aduŋ atelu le fanaŋ mu wo fondinkee foloolu ti pour ka naa ka futa teŋ. Alhamdulillahi, ali la duwoo ko ɲiiɲaata ka futa teŋ. Ali hakiloo si bula noo muŋ ne la, janniŋ sanji 25 be sii la, ite si miŋ fo noo? Ok. Bii le mu, a ka munta bii le mu party la sanji 25 ti. Luuloo ti, haa. Ok. Ala tentu baa. Ka Annabi jayi. Wallahi. Ɲiŋ sanji 25, kuwo meŋ bee keta a kono. Muŋ moo ko be wo bee seŋ kaŋ na, i si taa trompe. Haa. Bari n be Ala Taalaa tentu la, meŋ ye a loŋ ko ka n bondi 1996 ka n sama naŋ fo bii. N be wo Mansoo tentu la, n be a jayi la. Amin. Aduŋ a keta kuwolu meŋ kaŋ, wo le mu n na ɲaatonka kendoo meŋ be jee, meŋ mu Alhaji Ousainou Darboe ti. Ka bo 96 fo bii. A ŋamana muru kooma, a ka taa ɲaato doroŋ. Aduŋ ɲiŋ sanji 25 kono, a niŋ mennu ye a dati ɲoo la fo bii, kiliŋ te jee a nana ka meŋ jamfaa. Fo niŋ Ala ye meŋ na waatoo sindi, Ala ye i taa. Aduŋ niŋ Ala ye meŋ taa fanaŋ, ŋa meŋ loŋ kuwo to, a ka loo wo loo dulaa to le. N be a tentu la wo la, n be a jayi la. N be duwaa la fanaŋ, fo niŋ Ala ye n ne sii 2021 ma, fo Ala si wo ke n na bee ɲaa la. Amin ya Rabbi. Meŋ na kayira kodi banko kaŋ, Ala Taalaa si wo ke. Amin ya Rabbi Allah. Kamara Baa, n be meŋ yitandi la i la. Ousainou mu ɲaatonka kendoo le ti. Alhamdulillah. Sanji 25 maŋ ke tili 25 ti. I ye moo meŋ taa, i ye a loŋ ko ite le ye a buloo muta, i ye a bondi a la kuwo bee koto, i naata i ye a tambindi i ɲaato. A namaŋ pake hani luŋ kiliŋ na. A namaŋ moo kiliŋ malundi hani luŋ kiliŋ na. A namaŋ moo kiliŋ dooyaa hani luŋ kiliŋ na. Fo ka taa fo bula bii la. N be a tentu la wo la, n be a jayi la wo la, Ala wo ɲaatonkayaa ko. Alhamdulillah. Aduŋ n be duwaa ke la a ye fo. Ŋa meŋ hami a ye, Ala le mu keerilaa ti, fo Ala si n ne sindi 2021 ma. Amin. Jibe muŋ ne be ke la bankoo kaŋ. Amin ya Rabbi Allah. Nte si wo le yitandi noo moolu la, wo sewoota baake, ɲiŋ sanji 25 duŋ, hayira baa le be ke la jee niŋ Ala niŋ kiilaa sonta. Amin. Bari Ousainou mu ɲaatonka kende baa le ti de. Wallahi. A niŋ a noomalankoolu bee, ɲaatonka kende baa, aduŋ mennu fanaŋ be a nooma, moo kendoolu le mu. Feŋ wo feŋ be a nooma bii, ka bo sanji 25 kono la ka naa fo bii, a bee moo kende, feŋ wo feŋ be a nooma. Alhamdulillah. Mennu fanaŋ batalita a ma, wo mu Ala la kiitee ti, Ala ka wo le ke. Kuu jamaa le be a bulu. Doolu batalita, wolu bi naa soŋ na le. Wo to m i la faŋ. Alhamdulillah. Wo to m i la faŋ. N be bankoo bee tentu la, n be bankoo bee jayi la. Haa, abarika. N kontaanita baake pour ka i soto. Komi atelu minnu ye a loŋ ko ali be ɲiŋ programme juubee kaŋ. A kummaayaata baake le pour ka ɲiŋ alifaalu sotondi jee. I maŋ a je, a ye meŋ fo loŋ tooɲaa ti. UDP ye meŋ bee ke, niŋ i ko be bo i saata le hani, bari tenturoo doroŋ, a si wo le ke noo aniŋ duwaa ɲimmaalu. Soko meŋ mu n na ɲaatonkoo ti, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, aniŋ n niŋ minnu ye a foloo ɲoo la, aniŋ minnu ye a loŋ ko i be n fee, aniŋ i te n fee. Woto pour ka a fanaŋ soto, a kummaayaata baake le, niŋ i taata LRR bankoo kaŋ, hiina maroo ɲolu, wolu le ye a tinna je bii, UDP ka tiitari, i ka taamaayaa, ɲiŋ loŋ moolu ti, caaboo be minnu buloo kono, karinaaroo be i buloo kono, ye neejoloo taa, ye LRR soroŋ, ye a je ko kuu kuntaŋ te duŋ na jee, aduŋ tooɲaa le be labaŋ na. Woto n be duwaa la itelu fanaŋ ye, ye wo meŋ foloo, a keta i ɲaa la, fo 2021, a ye niŋ i tara jaŋ, a ye kayiroo kono, aniŋ siimaayaa baa, aniŋ jaata kendeyaa kono, ye meŋ dookuu, Ala ye i joo a la, a ye i la dimbaayaalu joo a la, a ye i faŋolu sindi wo horomoo niŋ a buuɲaa kono. N be a fo la i ye ko abaraka baake. Abaraka. Thank you very much, cameraman. Abaraka, komi n ka meŋ fo ali ye doroŋ, ɲiŋ ne mu Hiina Maroŋ ti, Hiina Maroŋ, a bota LRR le. Ali ye a loŋ ne, LRR mu malankuŋ siifaa le ti UDP la politikoo kono, niŋ i taata a juubee. UDP la politikoo kono, malankuŋ baa le mu ntelu ti jee. Yaa, wo kamma la, a kummaayaata, alhamdulillah, Ibrahima Nanko Sande. Allo, salamu aleykum. Sande, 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 Sande. Kamara Baa. Kamara Baa, wo doo buka taa, m maŋ a loŋ fo i ye wo block le baŋ, because moo jawoolu le bi jee. No, feŋ ne, no, feŋ ne ye a tinna, bari n te wo fo la jaŋ, after n be wo explain la i ye le. Kontaante. Alhamdulillah. Bii lom sanji 25 ti kabiriŋ United Democratic Party loota. Wo kamma la, n naata a je ko, ŋa a loŋ ne n be bataariŋ ne, n bata naŋ boloŋ kono. Bari ko bituŋ si suwo kono, ŋa bundaalu yele, moolu si i la duwaalu ke, moolu si i la appreciation yitandi. Soko na party leader, aniŋ munnu ye a loŋ ko, ite fee bii niŋ i ye a follow, a kummaayaata baake, nte dammaa nte wo fo noo la. Wo le ŋa line o yele. Wo to duniyaa moo be daa wo daandiŋ doroŋ, i si call ke noo, ka i daa bula jee, bisimilla. Inshallah. Wo le keta tooɲaa ti. Kamara Ba. N kontaanta baake, komi bii luŋ, niŋ n bota jee diyaamu la saayiŋ ka miŋ fo. Fo Maroŋ, Maroŋ noŋ baŋ fo. Hiina, hiina Maroŋ, hiina Maroŋ. Hiina Maroŋ. Wo le faŋ faŋ keta tooɲaa ti. Wo le faŋ faŋ mu tooɲaa ti. Komi wo le mu muŋ ne ti. Moolu ye duwaa doroŋ. Adan, m be a fo la ko, you know, 2021, Ala kana ku doo doo la ko Ousainou. Wallaahi. Alhamdulillah. Oh. Haa. A futata kaŋo to le saayiŋ de. Haa, kuwo futata kaŋo le to. Haa, haa, wo le. Aha. Komi miŋ bota jee miŋ fo, janniŋ m be a fo la ko 2021 niŋ m be a kono December tili 4 ka taa 5. Haa. I ye a juubee bankoo be ke la ɲaameŋ. I ye a faamuya le? Kamara Ba. Biriŋ 96, m be keloo la hani, hani, hani bii. M be keloo la. Miŋ ke kaŋ wo le mu, you know, londi keloo. Feŋ buka taa duniyaa kono niŋ i maŋ londi, a te taa noo. M maŋ a je, ali ye siloo, ali maŋ a je, ali ye moolu la siloo kodoo. Moolu la siloo kodoo, ali ye a taa, ali ye noo laa a la, buŋ noo laa, wo te daa noo la. Tallaahi, niŋ ali m be keeriŋ. Ali m be keeriŋ de, m be dookuwo ke kaŋ foloo le, biriŋ i si a fo ko n siyo be, n si a fo sanji 7. M maŋ ɲaabo i la karaŋ fee, because no doolu kita hani no miŋ ka. Miŋ ka, la faŋo la, you know, wo fahamoo warata doolu la wo kaŋ. Because ite te karaŋ na, i ye naa Europe jaŋ, ite ye a fili jee. I ye naa jaŋ, i ye janjo ɲaa la. Ko nte ko my dream come true, nte ko nna my dream come true, bari i ye a fo saayiŋ nna dream faŋ faŋ bee janjanta, wo tumoo, you know, ɲiŋ baroo siita moolu. N maŋ naa je, m maŋ a loŋ, nte faŋo maŋ a loŋ. M maŋ a loŋ faŋ. Nna boyi sonde doolu ye a loŋ, m maŋ lafi too fo la faŋ. Yaa. A ko, nte ko, Alaa Ibrahima Sandeng, n lafita, nanko, lafita i kana relevance dii la. Lafita le, UDP, i la ɲiŋ 25 o kono, duwaa baalu ye ke. Aniŋ keebaalu munnu tambita. Haa, kaatu niŋ i ka i too fo, i ka i publish le. Aduŋ m maŋ lafi ŋa i use ŋa i publish. Diyaamoo faŋ be sakindiŋ baake le. Maalaŋ. Amin, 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 amin. Amin. Oh my God. Line o maŋ. Gambian, Gambian nunu le, Ousainou Gambian nunu le. Gambian nunu le, fo a banta fereŋ. Gambian nunu le. Biriŋ 96. Niŋ ɲiŋ piilaalu maŋ loo. Wo miŋ kila. M maŋ keloo bula fo janniŋ siyo be baŋ na waatoo. Piilaalu ɲiŋ ntelu ɲaa ye wo le je. You cannot build without pillar, man, boy. What the fuck is going on in the country? Nte faŋo maŋ a loŋ. You cannot build without pillar. Ali maŋ piilaa soto. Piilaa kiliŋ ye wo loo, Jawara ye wo loo. Piilaa kiliŋ, fulanjaŋo, wo ɲanta ke la yaa ti a ye a loo. Sabanjaŋo, wo ɲanta ke la ɲiŋ baroo le ti a ye wo piilaa doo loo. Naaninjaŋo, wo ɲanta ke la, you know, ɲiŋ minaŋ December 5th. Barra maŋ, you know, a to piilaa naaninjaŋo loo la. Gambia feŋ te a faŋ soto. Wo loŋ tooɲaa. Ousainou ne be wo bee loo la, wo le ye a saabu Ousainou dookuwo be a bulu. Jawara ye piilaa loo, fulanjaŋo ɲanta ke Jawara le ti, sabanjaŋo a ye ke ɲiŋ kewo ti. Bari ɲiŋ kewo maŋ ke ɲaa loŋ. So, nte baadiŋ loŋ Joolaalu bee ti, because Joolaalu be yaa, m be Joolaalu yaa. I ye a faamuya le? M maŋ ke Joolaa kuu ti, m maŋ ke Mandiŋ Africa kuu ti, ɲiŋ maŋ ke turuwaa kuu ti, ɲiŋ mu banku kuwo le ti. I ye a faamuya le? So, ɲiŋ mu banku kuu ti, hani miŋ party. M maŋ a loŋ jumaa ye call ke naŋ saayiŋ teŋ. Oh. A ka koleyaa le sometimes, ɲiŋ na callsolu ka bo naŋ. Oh my God. Line-olu waatoo dulaa, a ka ke fenkoo ti, bari m maŋ a miira, we still have someone also on the line. Yeah, network sometimes. Yeah, a ka mani le. Allo, salaamu aleykum. Waaleykum salaam. Salaamu aleykum, Kamara Ba. Naamu. Nte loŋ Aiso Sane. Sane Jata to, Aiso, koteŋ de. Tana te, m be i kontoŋ na, m be i kontoŋ na. N fanaŋ be i kontoŋ na, m be i joo la. M be i kontoŋ na fanaŋ saŋo la. Tata Dindiŋ na saŋo la. Kabiriŋ ŋa a moyi, n hakkiloo bulata i fanaŋ na le. M be duwaa la fo Mansa Talla si a la kaburoo sumuyaa. A si a bula a la kanda joŋolu kono. Amiina, alhamdulillah. Amiina, amiina. Yeah, yeah. Yoo, fo i be live le kodi? Bii m be live le, bii loŋ sanji 25 ti kabiriŋ UDP loota. Wo kamma la puru ka alifaalu minnu ye a loŋ ko itelu le ye a loo, doolu be kene, doolu te kene. Puru ka duwaa ɲimmaa ke, aniŋ ka yaamaroolu dii, aniŋ ka parendiroolu ke, m be wo le ko, m be wo le to, bisimilla. Yoo, n ko m be duwaa la Fabante fureelu ye. Fo Ala si laajaŋo sooneeyaa i ye. Amin, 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 amin. Ntelu mu Kola Maroo faŋo baarinkeelu le mu wo ti. Alhamdulillah. Kaatu ntolu kuluuta wo le bulu Birikama Sane Kunda. Dulaa foloo keta wo le to. Fo a la koridaa soto a taata. Jatoo le mu, m baarinkee le mu. M be diyaamu kaŋ, minnu be Birikama ye a loŋ ne. M be a la musoo kontoŋ na, muɲoo la Aisatu. Aisatu Jomma, waati wo waati, niŋ moolu wulita, UDP wulita, waati wo waati, niŋ i taata i niŋ a ka beŋ jee. A maŋ muruŋ kooma. Aniŋ moo koteŋ kenseŋolu miŋ ka munta ko Solo Sandeŋolu. Minnu ye a tinna ɲiŋ keŋ sosota. Ko n lafita miŋ na, ko ŋa a soto le. Yaara faŋ ntolu dunta miŋ kono, yaara faŋ, wo mu wrong hand le ti. Wrong hand, wallahi, wallahi. Ntolu ko stress banta le, yaara faŋ kana struggle commence la. But UDP nkoolu bee daani la. N ka a fo i ye ko i ye muɲa, i ye sabari. Ala niŋ sabarilaa loŋ. Wallahi. Aniŋ muɲalaa loŋ. UDP ye bataa miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ tara moo ye kumpoo ti. Kaatu biriŋ minnu maŋ a kalamuta faŋ, biriŋ i ye TRRC juubee, niŋ 100% loŋ, n si a fo 99 wo bee mu UDP la victime le. Wallahi. Bii niŋ i ye a je, bii ɲiŋ kee ɲiŋ sotota. N maŋ a fo i dammaa le ye a ke de, bari niŋ i ye i bondi jee a te soto la. A te soto la. Président fanaŋ miŋ bi jee, niŋ UDP maŋ a bondi, a barakoo te a la, a dambewo te a la, a wuluwo te a la, a feŋ te a bulu, a daraja te a bulu. Moo maŋ, wolu le keta a la sababoo ti. Président fanaŋ, niŋ i sakita, niŋ i ye sanoo tomboŋ, i sani tomboŋ dulaa, i kana wo jiibee de. I saki dulaa jiibee. I ye wo jiibee. Minnu sababuta ɲinnu bee la, biriŋ na président baa, Lawyer Ousainou Darboe, wo be a fo la président. Kaatu n kaɲeeta le fo ka fara, inchallah. Biriŋ na président baa, fo a ye Yaamu Ndaw Yaabo ɲolu, Yaamu Ndaw Seeka ɲolu, na ɲiŋ maire jata baalu minnu ye a loŋ ko i be UDP kono. I be bambandiŋ, i buka taa kooma. Ɲaato doroŋ, ɲaato doroŋ, i kuŋo be wo le to. I maŋ ke fitiriwale ti, Alamaa Ala ye i sawoo ke. Amin, amin, amin. Kaatu i ka miŋ dookuu, i ka a dookuu diŋolu niŋ mamariŋolu le. Wallahi, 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 wallahi. Kaatu itolu niŋ, a tondi, niŋ i lafita miŋ na, a sotota. Ŋa ne tuye soɲo la fansi la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi. Wala moo bee. Fatou Njie fele jaŋ, Fatou Njie Bani Israel. Fatou Njie Bani Israel, a diyaa fanaŋ na. A fanaŋ sanji 25 loŋ. Amin ya Rabbi Allah. Amin. Amin ya Rabbi Allah. Amin. Wallahi, wallahi, wallahi. Wallahi, wallahi, wallahi. Alhamdulillah, wallahi, wallahi. Wallahi, wallahi, wallahi. Na wulu Jaloolu le mu. M baariŋ kee loŋ. Fatou Njie Bani Israel le. Fatou Njie. Bismillah. Assalamu alaikum. Yeah, Fatou Njie. Njie Kundanko. A keta di? Koritaa naŋ de. Yoo, bii loŋ sanji 25 ti kabiriŋ UDP loota. Yoo, i fanaŋ ye muŋ ne soto aniŋ duwaa ɲimmaa? Moolu le ye a foloo, niŋ doolu bi jaŋ hani saayiŋ, doolu tambita, doolu be n fee, n be ɲaato bayi kaŋ, duwaa ɲimmaa moo wo moo buloo kono a bee si a ke. Wallahi, wallahi. Wo kumoo mu tooɲaa ti, n be duwaa la n na party ye. Fo Ala si n so ɲaato taa la. Amin, amin, amin. Na UDP mansakundaa, Ala wo Maarii, Maarii Mansa Talla, Ala maa Ala ye a loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Amin, ya Rabbi Allah. UDP ye bataa meŋ ke sanji muwaŋ niŋ jelu, a danta le ɲinaŋ. Inshallah. A danta le. Inshallah. Allahu na Allahu taala bala, a danta le. Inshallah. A lipa, a faa, a soroŋ UDP le mu. Woto Lawyer Ousainou Darboe, a ye bataa meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, moo bee ye a je le. Woto ɲinaŋ, Ala Talla Mansoo be n na wo bataa boo le joo la. Mansakundaa niŋ a la sorondaa, inshallahu Rabbi, ɲinaŋ n be a taa la le. Kaatu kuwo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, hani mennu bee daa be sunjoo to, i bee ye a loŋ ne. Woto, aniŋ ntolu siimaayaa duwaa doroŋ. Ŋa Ala tentu baake, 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 baake. Baawo UDP, namina mo UDP nkoolu fele jee, i be sonko la. I be ɲoo neŋ na, i be kuwolu ke la. Ntolu maŋ wo loŋ. Bari bii meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, n bee ɲaa be a la le. Woto wo dammaa mu ntolu ye ndamu le ti. Alhamdulillah. Haa. Alhamdulillah. N seewoota baake pour que i fanaŋ sotondi. Na yaay kompinoolu loŋ ɲinnu ti. Bakary Njie la yaay kompinoolu loŋ ɲinnu ti. Lamin Dabo la yaay kompinoo ɲinnu ti. Bari UDP le faŋo la yaay kompinoo mu ɲinnu ti. Niŋ i taata Bundung, i taata Bundung na bantaba maafaŋo na doroŋ. Ɲiŋ loŋ yaay kompinoo ti, ɲiŋ le ka wo bere jamaalu bondi naŋ UDP ye, wo maafaŋolu la. So woto pour que i fanaŋ kumandi waraŋ niŋ i fanaŋ ye diyaamu, wo fanaŋ jarita le pour que a ke. N be i tentu la, n be i jayi la, n be i nimbaara la baake, bayiri moo jamaa be layinoo to, n be a fo la i ye ko abaraka baake. Alhamdulillah, n be a juubee la hani saayiŋ fanaŋ fo n si partiyo la leadership, n si moo alfaa doo fanaŋ soto noo, meŋ keta Hajji Yamundaw Yabo Gaye ti, meŋ keta National President of the United Democratic Party. Allo, salaamu aleykum. Allo, salaamu aleykum. Aleykum salaam. Hajja, congratulations, congratulations, Kamara Baa le be kumandi kaŋ. Thank you, abaraka, abaraka. N be live Facebook le. N ko sanji 25. Niŋ doolu ye a foloo, niŋ doolu ye a foloo i ti jaŋ. Niŋ doolu ye a foloo i felenti jaŋ. N felenti n be ɲaato bayindi kaŋ. A koleyaata. Bari i la duwaalu be n bulu. Woto ka alitelu fanaŋ téléphone, aniŋ ka ali fanaŋ ka ali celebrate. Ka duwaa ali ye, dokoo meŋ be ali bulu, bandeeroo meŋ be ali bulu, a si mee ali bulu, jaata kendeyaa kaŋ, siimaayaa kaŋ, aniŋ horomoo niŋ buuɲaa, moolu ye, ali ye meŋ soto, Gambia bee ye danko ali la, Gambia bee ke ali diŋolu ti, Gambia bee ke ali mamariŋolu ti, bari n be ŋaaɲaa la ali la. Ate le mu National President Hajji Yamundaw Yabo Gaye, bisimilahi, na moolu be i lamoyi la, i si muŋ ne fo noo, i si muŋ ne duwaa ɲimmaa ke noo? Bisimilahi. Auzubillahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Kamara Baa, n kontaanta baake. Abaraka. Kontaanta baake, i ye n kumandi. Alhamdulillah. Ɲiŋ mu celebration o miŋ ye a loŋ ko a diyaata. Kaatu celebration o miŋ ye a loŋ ko ite ka remember i la hardship throughout 96 ka naa fo saayiŋ. N be koloŋo le. Amiin. Koleŋo le doroŋ. Wallaahi. Woto, hani bii m be UDP moo tentu la, m be i jayi la baabaake. Muɲoo aniŋ sabaroo. M be Lawyer Ousainou Darboe fanaŋ, aniŋ a la dimbaayaa bee tentu la ka i jayi. Former executive members miŋ ye a loŋ ko wo le be jee nuŋ, aniŋ minnu ye party loo. Jobe Kante ɲoolu, Ansu Nding ɲoolu. Ŋa i tentu baake. Kaatu ɲiŋ bee mu muɲoo niŋ sabaroo le. Taalaalu minnu taata fanaŋ, i ye i la niyo le laa, i bee sotota. Ɲiŋ period to fo bii, alhamdulillahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. I ye a loŋ niŋ i ye a moyi, i be feŋo, i remember la le. I bi naa diyaa le soto la, aduŋ wo diyaa, inshallah, Ousainou Darboe le be a ɲaatonkayaa la. Ntolu le be a dundi la State House, inshallah. Inshallah, inshallah. As national president. Inshallah, inshallah. N na duwaa mu wo le ti, aduŋ ŋa a miira Ala be wo ke. A be a ke la le, wallahi. A be a ke la le. Aniŋ alifaalu miŋ be party kono. UDP bataata baake. Inshallah. Ousainou Darboe bataata baake. Luŋ wo luŋ, Ousainou teŋ. UDP teŋ. Respect maŋ soto. Ite ye minnu kuluŋ, i ye siloo yitandi a la saayiŋ, wo le feŋketa ka i neŋ kotenke ka kuma jawoo koleŋo fo, ite ye a miira, ntolu ŋa a miira, ntolu dahaata le saayiŋ, yaarafaŋ. Ɲiŋ be naa la. Wallahi. Wo tumoo, wo be looriŋ ntolu ye ko, ntolu le mu a jawoo ti. Bari saayiŋ ntolu ŋa miŋ londi, wo le be naa, wo le ko murunta kotenke ko. I ye a loŋ revise le. Wo le murunta kotenke ko ka kuma jawoo fo ntolu ma. Keebaa baa. Allahu akbar. Allahu akbar. Kewota baake, bari m maabeeta le. 25 years of UDP, m bee maabeeta le. Wo le ye a tinna, wo le ye a tinna n konsiyalu koolu ka ali celebrate. Kaatuŋ Ala ye, mennu taata i maŋ kuu ke Ala la. Ala ye i samba meŋ na, Ala ye atelu fanaŋ tu jaŋ, ali maŋ kuu ke, bari n si Ala tentu. Niŋ atelu ye ɲiŋ luŋo maabee, atelu mennu ye ɲiŋ luŋo foloo. Woto n na duwaa be ali ye, n na duwaa be ali ye, n na faasaaroo be ali ye, waati wo waati ndi, aduŋ tuloo fanaŋ be ali ye, ka ali lamoyi, ali be yaamaroo meŋ dii la, komi i bota meŋ fo la jaŋ teŋ. Inshallah. Amiin, Samara Ba. A baraka, a baraka. A baraka, Samara Ba. A baraka. Amiin, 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 amiin. Amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin, ya Rabbi Allah. Amiin, ya Rabbi Allah, baraka. Ali ye a je le, niŋ National President of United Democratic Party, meŋ keta Hajji Yamundaw Yabo, n niŋ wo le diyaamuta saayiŋ saayiŋ teŋ, ali ye a je le a fanaŋ ye miŋ yaamaroo meŋ ke, hani saayiŋ koteŋ, n be muru la koteŋ ka taa ka a juubee, fo n si deputy party leader soto noo. Deputy party leader, ŋa a miira a la number be tara la in the other phone. Ali ye alifaalu je le, meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake puru ka i sotondi, i ye duwaalu ke. Ɲiŋ mu duwaalu ne ti doroŋ. Ali hakkoo tuuɲaa domandiŋ doroŋ, I'm searching the deputy party leader's number. Then i si a je ko ŋa naa continue. Okay. I got the number. Na deputy party leader, Hajji Yam Secka. Alhamdulillah. Alo, salaamu aleykum. Naam, yaa. Jàmm rek, congratulations and happy anniversary. Thank you very much. Thank you very much. Waaw, xaw ma ndax sa loxo mu ngi jàppa, maa ngi laa call live. Ñu ngi leen a celebrate. Ñu ngi leen a ñaanal. Ak ñu jiitu ñu. Xam nañ ne 25 years. am na fuñ dooree ak yeneen yi. Ñooñu, alhamdulillah, uyu nañ si Yàlla. Ben tey dañ bugga ñu ñaanal ñooñu ak ñu fi des, ñu ñaanal ñooñu ak ñu ñaanal parti bi. Moo tax ma call la ak li nga mun a remember si lu ndaw si parti bi, loo xam ne ndaw yi mun nañ jàng si loolu. Bismillah. Waaw, sant Yàlla subhanahu wa taala. Julli si Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sant Yàlla beneen yoon. Alhamdulillah. Parce que 96 ba 2021, 25 years la. 25 years bu rëy la. Lu yàgg la, macha Allah. Xale bu si juddu, sooy góor di nga def sa primary education, def sa secondary education, su la neexee nga dem university. Si diggante mun nga see takk jabar sax, Yàlla may la si doom. Wallahi. 25 years du lu tuuti. Alhamdulillah. Bon, nañ ko gërëmee Yàlla subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Camara Ba, sant Yàlla, waaye daw na yaram. Wallahi, yaa. Dafa am ñu commencé loon liggéey bi, di def seen doole, seen kàttan, seen xam-xam ak seen alal, seen ñëpp si United Democratic Party. Ñooñu jiitu buggal lu ne xëcci Daabo. Ba gëm leadership bi xëcci Daabo ba jeex tàkk. Allah. Yàlla dogal na nekkuñ fi. Yal na leen Yàlla yërëm. Amin ya rabbi Allah. Yal na ko fi Yàlla yemal. Amin. Waaye ku mel ni Singul Ñaase duñ ko fàtte. Wallahi. Ku mel ni Sadio Kuñan Sané duñ ko fàtte. Ku mel ni Lang Mawu duñ ko fàtte. Allahu akbar. Ku mel ni Aja Jaman Dramé duñ ko fàtte. Ku mel ni Nafi Njaay duñ ko fàtte. Ku mel ni Anta Samba duñ ko fàtte. Allahu akbar. Ku mel ni Solo Ibrahima Solo Sandeng duñ ko fàtte. Mu gën a métti yëpp nag moom. Ndax nag kenn du ko fàtte. Wallahi. Ku mel ni Ibrahima Solo Sandeng, gannaaw Yàlla si li ñu nekk nii, mooy sabab bi, fa la ko Yàlla jaarale. Kon nag ak ña fa nekk ñëpp, yal na leen Yàlla yërëm. Amin ya rabbi. Yéexe bi ñun ñu si nekk. Ñoom liñ duggoon si United Democratic Party, Camara Ba, pour xëcci Daabo ci State House. Wallahi. Loolu yëpp lañ doon liggéey. Waaye Yàlla dogalu ko seen kanam. Wallahi. Waaye incha Allah, Yàlla na ko dogal 4 December su neexee Yàlla. Amin, amin, incha Allah. Yàlla na ko jàmm. Camara Ba, lu métti lañ dunda. Parce que Yaya, ku nekk xam na li coono gi ñu daan teg ñu United Democratic Party. Suñ buggee liñ dina métti. Man su weeri koor daan jot, su ne weeri koor a ngee feeñ, ëllëg la weeri feeñ, ba gannaaw ëllëg weeri feeñ. Allahu akbar. Dama miserable. Li tax may miserable mooy, dama ne, dinañ jàpp Xëcci Daabo, xam nga fu ñu ko yóbbu. Am na weeri koor yu bare, su ne weeri feeñ na ñetti fan, ñeenti fan dañ koo téye, yóbbu ko. Dina jël ñaari fan, ñetti fan bala ñoo xam fan la nekk. Camara Ba, Gambien si xam nañ li Ousainou Darboe daj. Xam nañ li United Democratic daj. Coono ak fitna ak métit. Te ñi ko bañ duñ ko wax, waaye xam nañ ko. Alhamdulillah. United Democratic Party, benn parti gënu fee sonn si loxo Yaya Jammeh ba raw ko. Waaw. Ñu ñëpp taaj nañu benn place. Ñëpp arrest nañ. Ñii di wax ñëpp arrest nañ. Wallahi. Ñëpp, waaw. Allahu akbar. Kon nag dafa métti. Bu ko nit ñi fàtte. Nañ ko fàttaliku. Te may ñaan Gambien si ne, Ousainou Darboe góor la. Te jàmbaar la. Te jàngalekat la. Te nit ku baax la. Bon nag, su waxtu bi jotee on the 4th December, incha Allah, nañ ko jox seen carte yi. Ndax réew mi fi mu toll nii, li Olof yi wax nag kasaara. Dafa kasaara. Ah, wallahi. Ku bëgg ñu kase nii, ku bañ ñu kase nii, jëlal sa carte, sa carte njaboot. vote. Ndax on the 4th December ñu ne wi Dabo. Wi Dabo. Ñu mën a génne li fi nekk. Ndax ñu mën a am Gambia bañ amoon. Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amiin ya rabbi Allah. Sama waa, maa ngi laa ndokkale. Jërëjëf. Di ndokkale Hecci Dabo. Di ndokkale Aji Sukayna Ka. Di ndokkale Aji Yam Ndoye Yabo. Di ndokkale jigéen United Democratic Party ñëpp. Camara Bah, jigéen UDP góor lañ. Camara Bah, parti bi amuñ woon dara, jigéen dañ daan teg. Di jàppale parti bi. Defal seen programme, man maa nekkoon seen secrétaire général. 1997 ba 2016. Kon xam nga jigéen ñi. Almost two decades maa ngi liggéey ñoom. Of course. Kon xam naa jigéen ñi. Jigéen ñi UDP, jërë leen jëf. Dana leen Yàlla téye. Hecci Dabo dem State House. Si barke sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahi. Jërëjëf. Kontaan naa pour ma am la on a short notice. Jërëjëf, ñun tam ñu ngi laa ñaanal nga yàgga fii. Gisuloo, mag su waxut doo dégga. So alhamdulillah, doo xam. Kon dafa mel ni yaa ngi yokka xam-xam si suñ plateforme bi. Du si man rek, kon ñi koy déglu, ñi ko dee seetaan, alhamdulillah, ñu ngi laa ñaanal pour ngeen yàgga fii ak seen njaboot. Ngeen fekkee li ngeen nekka di wax Gambian si ne United Democratic Government is going to be the government of the people. Ngeen fekkee ko ba UDP seen boppa ak UDP, Gambian citizens si ñu ne dëgga dëgga li yàgg nañ di ñu ko wax, kon ñun ñoo nangut. Alhamdulillah, Yàlla na Yàlla jox leen loolu, kattan ak werle. Ala baraka baake, baadiŋolu, ali ye a je le. Waatoo siita. Alhamdulillah. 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 Ala baraka, n ka ali ye a je le, niŋ deputy party leader le diyaamuta, meŋ keta Aji Yam Secka ti, ali ye a je le, kafoo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a meeta kafoo kono, itelu le ye a loo, i maŋ a je a ye meŋ bee fo, a ye a bee kiliŋ kiliŋ ɲaameŋ, a maŋ hani tonku tonku a kuwo to. Aduŋ one thing, one special thing, quality ŋa meŋ lafi a bala, ga UDP musoolu. Na deputy party leader nene buka ɲina wolu la. A ka a kata baake, ka wolu la kuwolu address, ka a hakkiloo bulandi i la. Woto, musu le mu a ti, meŋ be Ousainou nooma, niŋ i ye a je Ousainou fanaŋ waati wo waati a hakkiloo be musoolu kaŋ. Musoolu maŋ a jamfaa, musoolu maŋ a tu jee, a be kolaariŋ, a diyaata. Ɲiŋ musoo la duwaa, waati wo waati ali bee ye a loŋ ne. A nene duwaa doo le ke jaŋ. A ko Yaya Jammeh be wutu la le. A daa ye meŋ fo a wututa wo ɲaa le. Hey, musu muŋ maŋ i faŋ tiɲaa, Ala si i la kumoo moyi. Musu muŋ bota moo kendoolu bala, Ala si i la kumoo moyi. Woto ntelu ŋa wo le soto as deputy party leader of the United Democratic Party. N be duwaa la a ye fo ali a ka ɲiŋ keloo meŋ foloo, fo Mansa Talla si n niŋ i bee niyo sindi wo luŋo la, inshallahu. Aduŋ a be tara la le, ɲiŋ faliŋ muŋ keta, itelu le ye a faliŋ ke. Jumaalu fanaŋ be call la? Allo, allo, salaamu aleykum. Aleykum salaam, Kamara Bah. Yeah, jumaa le mu? Waatoo siita. Waatoo siita. Waatoo siita, feŋ maŋ dasa jee. Wo le na ŋa a fo a ye. Niŋ a maŋ a moyi, a siita le. Niŋ a ye a moyi, a siita le. A maŋ a moyi, a siita. A ye a maŋ moyi, a siita. A ye a moyi, a siita. Wallahi, ñiŋ garbe kono kay. Call, jumaa le mu, aniŋ i be call la miŋ to? Alhaji Kamara, native of Fatoto. Ok. Bismillah. Bismillah. Kamara, I'm very happy. I'm very happy. Ni okay. 25 years. Wo siita ka soo mara. Ok. Ni wo kay UDP moo dammaa le rek. Kay. Ay Gambia ko ɲaameŋ ko UDP ko naata jaŋ. Mbiɗa ni ɲa lon nu. Kabiriŋ since government la. Bari ni wo kay. Alma na ba mila ɲaato doroŋ, alma mila ɲaato. Amin, amin, amin. Maa to a juubee fo cash power banta baŋ, ŋa a loŋ. N kontanta baake, pour ka, ok, ok, ŋa a miira, one of a brother. also fanaŋ be contribute la le. So, ŋa wo fanaŋ juubee fo m be wo fanaŋ soto noo la le. Alhamdulillah, ali ye deputy party leader moyi le, a be meŋ fo kaŋ. Aduŋ deputy party leader, muŋ keta Ajiam Secka ti, at any given time, niŋ a diyaamuta doroŋ, ɲinnu bee mu moolu le ti, ntelu ka moolu juubee, i la kuwolu landiri ɲaalu to, i la kuwolu fo ɲaa to, i ka dimbaayaalu samba ɲaameŋ, i be muɲariŋ ɲaameŋ. Ntelu ka hakkiloo tu ɲinnu fanaŋ bee to le, bii niŋ i ye a je, ŋa kuwo doolu soto noo domandiŋ moolu bulu. Niŋ n ko kuwolu soto, wo le mu ɲiŋ ti, moolu ye i ɲaa yitandi i la, moolu ye i faŋ dii i la. Okay, who would be this guy? I don't know. Bituŋ, anyway, kuraŋo le taata. Okay, oh, okay. Hani saayiŋ, line-o maŋ duŋ noo. M be line-o maŋ duŋ noo. M maŋ a loŋ, line-o maŋ duŋ noo. Let me try this one. Hello? Oh my God. It's not appearing. I don't know why. Kuraŋo be keriŋ ne. Mariatu, naa n na fenkoo kono juubee jaŋ, taa cash power saŋ jaŋ. Oh. Anyway, callsolu be naa kaŋ, but callsolu maŋ tara appear kaŋ, so I wouldn't know who is even calling. Okay. Allo, salaamu aleykum. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Kamara Ba. Naamu. Salaamu, doomaa. Doomaa jumaa? Kemo Singate, Sankaba. Kemo, oh, okay. A keta Singate, koteyaa le nte? Doroŋ, koteyaa le nte? Alhamdulillahi. So, m be live le foloo, bituŋ m maŋ a loŋ fo i be call ke kaŋ walla baŋ. Haa de, fanaŋ m be programme ɲiŋ lamoyi kaŋ ne. Alhamdulillah. Ko kaŋ ne studio to. Okay, thank you. I appreciate it. N kontaanita baake, meŋ ke patiyo ye. Alhamdulillah, a baraka. Ntolu kay melu fanaŋ taata, m be duwaa la i ye fo Ala si i laa jaŋ sooneeyaa i bee. Amin. 20 December 4th, Alamaa Ala ye ɲiŋ do dinna. Amin. Amin. Ala la sabaayaa kono. Amin, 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 amin. Kontaanita baake i la kuwo la. Inshallah. Party leader fanaŋ kontoŋ na, aniŋ a la ɲoo malankoolu. Ɲoo kanoo meŋ be n dammaalu teema, Alamaa Ala ye wo lafaa. Amin, ya Rabbi Allah. Patiyo ɲiŋ daal, alhamdulillahi rabbil alamin. Moolu be kontaandiŋ miŋ na waati wo waati. Niŋ wo ke, nte ka wo le fo, n ko Ba Ousainou daal, a kampaŋo be yeleliŋ na, moo bee naa i duŋ a koto. Moo bee naa i duŋ a koto kay. I duŋ a koto samaa ka naa i maa. Bari niŋ samaa ɲiŋ meŋ be, samaa meŋ lafita ke la, niŋ wo ye moo maa, wo nte be kayiroo ti. Bari Ba Ousainou kampaŋo yeleta le, wo samaa, wo kampaŋo ɲiŋ ne yeloo. Moo bee la kayiroo be wo le koto. Moo bee naa duŋ wo kampaŋo koto, ŋa taa December 4th, Ala ye m bee kayiroo ke m bee. Kamara Ba, m be duwaa la i ye siimaa baa niŋ jaata kendeyaa la. I be a kata kaŋ baake le de. A baraka, a baraka, sewo tawo la. Baraka baake. Alamaa ye m bee so kayiroo la baake. Amin, ŋa meŋ foloo n ko m be batu la le foloo. Fo niŋ Alhaji Ousainou taata, i ko i ka winta le, wolu noŋ Kamara Ba niŋ meŋ ko doroŋ, i niŋ baara ye dookuwo ke le, n si a loŋ ko ŋa dookuwo ke le. Bari saayiŋ teŋ kay, hani saayiŋ, fansasoo le be keriŋ. N fanaŋ si jooyandiwo meŋ suki noo, n fanaŋ be wo le doolu ke kaŋ. Meŋ mu doroŋ ka Ala tentu meŋ na doroŋ. Bii mobile le be nte buloo kono, aduŋ mobile be moo jamaa le bulu. Moolu le la mobile le seertandi, moolu le ka crédit ko saŋ ka tambi nti, bari Ala ye nte la mobile ke feŋ doo le ti nte ye. Woto wo kamma la, wo le ye a tinna, n fanaŋ be a kata la baake, Ala ye a ke n ye meŋ ti, n si domandiŋo meŋ ke noo jee, ɲiŋ be baluwo kono, n be a jaata kendeyaa kono, n na bankoo kaŋ, n fanaŋ si loo noo, ŋa wo ke, ka a je ko bankoo, ŋa bankoo soto, meŋ kendeyaata. Alhamdulillah, alhamdulillah. Thank you very much. Yeah. Niŋ moo be kuu kendoo ke kaŋ, fo i ye a wakilindi, i ye a tentu, i ye a jayaa. A maarii fanaŋ ka a loŋ ko moolu be fee. Thank you very much, n kodomaa. A baraka, a baraka, n seewota, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka. Alhamdulillah, Kemo, a baraka baake, n na dindiŋ ne mu, aduŋ dindiŋ kuluriŋ baa le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko alhamdulillah. Woto puru a fanaŋ ye call ke naŋ puru ka kodoo bondi jaŋ. I think 100 dalasi. Ita King Power. Hey, i be miŋ to le foloo? Yoo, loo, ye n soŋ 2 minutes la. Bii lom UDP la 25 years ti. Bari ɲiŋ 25 years o, moolu le ye a foloo, niŋ doolu be kene, doolu maŋ tara jaŋ. Bari doolu bi jee wolu tambita. Bari doolu ye a loŋ ko wolu bi jaŋ. Aduŋ UDP fanaŋ ye kuu le ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ 25 years o kono. Silver Jubilee lom, bari Silver Jubilee ɲaadii le mu, ite la analysis to, what type of Silver Jubilee? UDP la Silver Jubilee is with a difference. Okay. Because niŋ i taata a juubee, keebaa foloo ye kuwo meŋ cika, i ye a form. Puru moo ka Gambia kondi, Gambia kita. Fo moolu si sacrifice. Moolu la jeti ye niŋ waati. Moolu la jeti la nafuloo meŋ be wulita. Ka Gambia kondi. So, niŋ i taata be generation o, i ye a tara dookuwo ke ke. I be muŋ ke noo la, wo le mu UDP Silver Jubilee with difference. N bee ŋa kafu ɲoo ma, dindiŋ keebaa. N daa bula i fee. Niŋ ite maŋ taa noo on the ground, telephone taa i ye diyaamu i keedimaa ye. Kaari tara ko, kaari mu mina taa. Keebaa le ye taa 25 years of struggling. Saayiŋ, i be party noo sila dindiŋolu la, ka a fo dindiŋ keebaa moo bee le ti jee. We are all in this together. So, n si muŋ ne fo noo as a new generation, niŋ a tara n na alifaa foloo le dookuwo muŋ ke. Ka n daa bula human right keloo to. Ka n daa bula Gambia ye to. Ka n daa bula bee ke champion ti West Africa kono, Africa kono. Gambia mu ko ne, but we still have a leadership role to muŋ play noo ɲiŋ jamaanoo kono. So, wo le naa feŋ feŋ mu niŋ i mu member ti, i kana a je ko i ka wo maŋ matter, it matters. I la beroo a matter le. I ye a koleyaata i bulu meŋ na ka taa beroo ɲini ko party tiilaa ye a fo ɲaamiŋ. A ko moolu ye wuli taa beroo ɲini. Janniŋ beroo ɲini, saayiŋ m be muŋ ne ke la. Beroo muŋ be ite bulu. I diyaamu i kafu ɲoo ma, i diyaamu i baadiŋo ye. I ye a niŋ baadiŋo laa di. Wo naa ma understand. Jamaa bi UDP toojaaroo, i ye toojaaroo laa a kaŋ. Niŋ i niŋ moo doolu kaccaata, niŋ i ye UDP la manifesto taa, i ye a saatee. Ka wo ye moo loŋ. Woto n si muŋ fo every member ye, si campaign ɲaa wo ɲaa, niŋ moo moo be party ɲiŋ attack la, i faŋ challenge 5 minutes la. I ye n na human rights policy explain i ye. I ye n na trade policy explain i ye. Aniŋ Gambia la gaɲewo. Because UDP la leadership ka muŋ ne yitandi, wo le mu Gambia first. Ŋa naa bula, ŋa naa party la nooma. Woto niŋ i maŋ explain moolu ye, i te a faamu noo la. Ɲiŋ ne be filoo to, ɲiŋ ne ɲanta ka fo moolu ye. Wo le naa n si a fo atelu media le ko, Ala baraka. Ate ko muŋ ne daa joo noo la. Bari Ala lafaa. Ala lafaa le make it put across the board. I ye a je m be lamoyi kaŋ meŋ na Ala Musa Bari naata, party leader kuma kiliŋ fo. Niŋ ŋa miiroo la hani sini a ka n jafa soŋ ne meŋ maloyi. Wo le mu president yaa maŋ ke palaasoo to meŋ ye a loŋ ko i ka sii le kuma kenseŋo fo. President i la kuma kenseŋo is policy. President kuma mu bere de saa kono. Wo ɲanta ke policy le ti, wo ɲanta ke la bankoo la kaɲawo le ti. I ye feŋ feŋ ɲaŋ daa kono, a ɲanta moolu inspire la. Ɲiŋ ne mu leadership ti. Woto wo le naa ntelu be Ala daali la suuto tili. UDP la leadership niŋ Ala ye maakoyi bankoo karafee ma. N ko ŋa a loŋ ne ko Gambia muŋ be filoo to, a bee be bo la le. A bee be bo la le. Oh, okay, Lucky, ŋa understand le ko puru ka UDP futandi naŋ m be temboo meŋ to, a ye leadership, special leadership le ɲininkaa. Alhaji Ousainou Darboe le keta wo moo ti, meŋ ye wo ɲaatonkayaa. Ka dimbaayaa faŋo balundi fo sanji 25 soko jamaa. I si muŋ ne fo noo Ousainou Darboe la qualities aniŋ a la leadership to baŋ? Niŋ n ka fo n jiki le teta. Ŋa beŋo soto, ŋa n moyi party leader la kumoo la. Niŋ ŋa n lamoyi a la kumakaŋ kiliŋ na, niŋ a ye a fo, n be ka kumboo le, kaatu muŋ ne keta, Gambia le be foo kaŋ. Gambia le be foo kaŋ, leader la, i maŋ a loŋ i foota. Baawo Ala ye moo muŋ soŋ kamma jiyo la. A ye misilimeyaa faasaa. A ye kirisiteniyaa horoma. A ye a loŋ ko niŋolu le taa mu Gambia ti. Bankoo bee la kuwo koleyaata a bulu. A maŋ difference soto, kuu kiliŋ dammaŋ ne ye a kuuriŋ, a la tolerance. A ye bee le taa la. A ye a loŋ ne kumoo mu ndi mina la niŋ siidoo le la. Bari bee le taa mu bankoo ti. So niŋ i taata juubee i be executive kono, i te a fo noo la fo Mandinkoolu taa mu, fo Suruwaalu taa mu, fo siidoolu taa mu. I ka a loŋ ne Gambia le taa mu. Because executive fo ye wo le represent. Executive fo ye wo le represent. A ye represent. Represent. Wo duŋ diyaaroo maŋ dama a la ɲaatonkayaa koto. N be Ala dali la suuta tiliŋ. Wala na n si bii ɲaa-wo-ɲaa. Niŋ n taata niŋ kacaa kenseŋ dulaalu la niŋ kafuɲoomaa ɲoolu. N te kacaa la ɲaŋ politique kara la. Kaatu Senegal ye a kara saayiŋ. Gambia be ɲaa-wo-ɲaa a be leadership muŋ buloo kono. A ke moo bee kacaa, kaatu moo bee ke, moo bee le ye a fee. Bari niŋ i maŋ kacaa naa ko niŋ i ye ɲoo to, i ka a miira bankoo bi taa kuŋ kaŋ ne, aniŋ bankoo maŋ taa kuŋ kaŋ. Baawo, i business ni muŋ be marché kono. Senegal, muŋ be ke kaŋ border to, a ke maa le. Différence muŋ be garage to, ko le, a ke maa le. Taxi fanaŋ dimmaa be Karambono to. Office man baa muŋ fanaŋ be Banjul, fanaŋ dimmaa be Karambono to. So, i maŋ comfortable class kono, i faama so ko ke Karambono to. Wala na we need a serious leadership. We need a serious leadership. Wala na ali m bee ŋa kata fu ɲoo ma. Ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa ɲiŋ ke la agenda waasi. Niŋ i maŋ ɲiŋ na agenda waasi, i ka i faŋ ne waasi. I ka i faŋ ne waasi. Kaatu muŋ be siiriŋ, i muŋ be na faa tu. Senegal le be ɲiŋ maŋ kaɲe. Moo ye Senegal le waati jambi, o be Gambia le waati. Anduŋ muŋ de la bankoo, moo le lo Gambia bankoo la. A kummaayaata baake pour ka i soto. Ŋa a miira m be katoo bee ke la le, at one given time, niŋ i tête-à-tête soto. Pour ka diyaamu generally Gambiyankoolu ye, ka kacaa kuu la, meŋ be m bee nafaa la. Ŋa a je le moolu be safeerolu ke kaŋ, i be nimbaara la, layinoo fanaŋ be kicciriŋ ne domandiŋ, m maŋ a loŋ doroŋ. Bari alhamdulillahi. Ok, a baraka baake, a baraka baake doroŋ, ŋa muŋ fo doroŋ, kuu kiliŋ ɲiŋ dammaa ne mu. 2021 is going to be more easier than even this 26. 2016. This is a very simple issue. Okay. Muŋ be keriŋ moo bee ye a fee. I lafita give up kamara baa, i te give up noo la because solo sande moo foota niyo la. Niŋ nte le moolu tara duŋ alikiyaama, m be munnu sara noo le. Alhaji, ŋa n sundi ɲiŋ ne foloo de. So, muŋ be jee saayiŋ, in 2021, n bee ŋa feŋ de file, ŋa ŋa bureau file, ŋa ŋa sii, ŋa ŋa radio la, ŋa television juubee aniŋ social media, n na resource moo ŋa aniŋ pipeline na service. Nte moo dammaa ne je. Oh. A baraka baake, ɲiŋ mu m baadimmaa le ti, n ka a fo a ye Lucky Kamara, Momodou Kamara. Bari moo loŋ muŋ ye a loŋ ko ali ka a fo Kamara Baa, Kamara Baa. Dindiŋ noŋ ɲiŋ ti, bari dindiŋ noŋ muŋ ye a loŋ ko a fele ŋa ali nenendi a la. Ɲiŋ mu dindiŋ ti muŋ ye a loŋ ko n niŋ a ka kaccaa baake, n ka miiroolu doolu naati, n ka feeroolu doolu naati, n ka kuwolu doolu ke, moolu be a kaŋ Kamara Baa, Kamara Baa. Aduŋ, waati wo waatindiŋ, a maŋ sooneeyaa, i ye moo doo je doroŋ, i ye a muta ka a fo ko a dammaa ne bi taa kaŋ. Hani, a ye londoo fanaŋ fuu moo doo le bulu. Dindiŋ noŋ, bari a la miiroo warata, a la hakkiloo warata. A layinoo le maŋ seneyaa baake doroŋ, bari ŋa understand le ko, a ye call meŋ ke, mennu be a lamoyi kaŋ, wolu be doo taa la jee to le. Woto m be a nimbaara la baake pour a ye ɲiŋ meŋ taa, pour ka feŋ kendi teŋ. Ŋa a loŋ ne ko Abdou Njie fanaŋ be n call kaŋ. So m maŋ a loŋ fo a fanaŋ be layinoo le to baŋ, fo duŋ, ɲaadii lemu, let me see. Amira buloo mutariŋ ne, kaatu layinoo maŋ tara feŋ keŋ, doo fanaŋ be call la nuŋ. You know, I'm using two phones, so I don't know. Someone was calling me before. Let me just try this guy. Ɲiŋ maarii try ka a juubee. Ŋa understand. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum assalam. Kamara Baa. Naam. A keta di? Happy anniversary. Oh, thank you. Alhamdulillah. Nte le Ibrahima Sanya, New York. I can remember, i nene call ke n na suuta programoo to. Exactly. Kacaa be interesting de. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yeah, m be a fo la happy anniversary. Happy anniversary. N ka n si duwaa n na saabanteelu ye. A koleyaata. Wallahi. 25. A maŋ ke tili 25 ti. A maŋ ke tili 25 ti, wallahi, wallahi, wallahi. N si duwaa n na saabanteelu ye, Ala si yanfoo ke a ye, a ye i so Jannatul Firdaus la. Amin, amin, amin. A ye i tanka jahannaba jawoo ma, a ye jahannaba jawoo tanka i ma. Amin, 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 amin. Bawo i ko kalloo i la bankoo ye, wo faŋo mu a faŋ suŋ Ala batoo le. Woto Alamaa Ala ye i so janna la, a la ɲiŋ Kuraanoo. Amin, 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 amin. Ɲooku-ɲookoo be mennu la, Alamaa Ala ye ɲooku-ɲookoo farloo wuli i kaŋ. Amin. Jaata kendeyaa. Amin, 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 amin. M be a fo la Gambiyankoolu ye ko, niŋ n na ɲiŋ hiroolu banta, biriŋ n na uncle banta jaŋ, lookuŋ kiliŋ koomanto, Gambia bee ye a celebrate, ka a fo ko ɲiŋ ne a kata Gambia ye. Woto m be a fo la Gambia bee ye ko, kana daŋ wo kuma fo kenseŋo la. Ŋa naa ŋa bula UDP nooma. Ŋa a tandi ko ɲiŋ party, ɲiŋ wallahi ɲiŋ ne a kata Gambia ye. Karteo fayi ɲiŋ party ye, ŋa ɲiŋ party bula a ye tambi. Nana te nimisalaa kuwo la. Anduŋ i ye n na musukeebaa fuloo call jaŋ, wo ye n kontaani baake. I diyaamuta jaŋ, itolu miŋ ye fanna kumoolu fo, n na ɲiŋ alifaalu, i bee le tu, i be diyaamu la, itolu buka i la kata kuwolu fo. Bari biriŋ Yaya Jammeh ye a la kuwolu ke, i ye n na ɲiŋ alifaalu muta. Wallahi Kamara Baa, ɲiŋ musukeebaalu loota. Wallahi. Wallahi. Ɲiŋ musukeebaalu be loo la Banjul lumeŋ, kewo doolu buka loo Banjul de. So, niŋ m be jayiroo ke la, n si n na ɲiŋ talaalu jayi, ŋa n na ɲiŋ alifaalu jayi, bari n ka ka ɲina ɲiŋ musukeebaalu la. Ɲiŋ musukeebaalu, i nana buka i moyi faŋo, i ye diyaamu, i ye itolu la kata kuwo fo. Wallahi, wallahi, Ibrahima. Ɲinnu ka loo Banjul lumeŋ. Wallahi. Ka loo Banjul lumeŋ, ka Yaya Jammeh defy. Aja Yamu Ndaw Yabo, Aja Yam Seka, Aja Sukayna Ka, Aja Njandin Dramé ɲolu. M be Uncle Ousainou na diyaamu doo lamoyi la ko Banjul luŋ doo, wo ye a la samara siŋo le bamba a koo kono. Ɲiŋ musukeebaalu, mennu be baluuriŋ, Alamaa Ala ye i so siimaayaa la. You know, m bee natoo mu meŋ ti, i ye wo maabee. Bari ɲiŋ musukeebaalu, ntolu fanaŋ waati wo waati n ɲanta ka ŋaaɲaa ɲinnu la, n ka ɲinnu celebrate. Wallahi, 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 wallahi. Niŋ m be United Democratic Party fo la, n ɲanta ɲiŋ musukeebaalu le fo la. Saayiŋ executive olu bee be konoto tumoo meŋ na, ɲiŋ musukeebaalu le ka tambi fondinkewolu ɲaa. Fondinkewolu, ntolu be tubaabuduu jaŋ ne, doolu be Gambia, doolu be dulaalu. But some people were behind those ɲiŋ musukeebaalu, musukeebaalu ne ka loo Banjul saatee kono. A ka a fo Yaya Jammeh, m be fuŋo wutu la. Haa. I be jii la. Wallahi. Wo le keta. Wallahi, wo le keta, wo le keta, wo le keta. N si ka safu noo ɲiŋ musukeebaa. Ɲiŋ musukeebaa ye kuu doo ke. Kewo doo mu kele jatoo faŋo ti, wo moo ke. A maŋ ke, wallahi. Ɲiŋ musukeebaa ye kuwo doo ke, meŋ si loo noo Yaya Jammeh wo temboo to. A ye Banjul saatee kono. No, no, no. Ɲiŋ musukeebaa le a tinna moolu ɲaa faŋo dunta Yaya Jammeh. A je ko ɲiŋ fo a ye bo jee, fo a ye bo jee. Woto ɲiŋ musukeebaa, ŋa ɲiŋ musukeebaa la, ali n ka ali celebrate. Nduŋ wo temboo meŋ ɲiŋ be ke la, ntolu la ɲiŋ alifaalu, Uncle Kemese ɲolu, you know, Alhaji Modou Sane ɲolu. Ɲiŋ musukeebaalu, Aja Yamu Ndaw Yabo, Aja Yam Sek. Ɲiŋ musukeebaalu bee diŋolu le soto tubaabuduu. Ɲiŋ musukeebaalu wo temboo, niŋ ɲinnu bee fintita tubaabuduu, i naata jaŋ ne to, ɲinnu ne be asylumoo soto la moo bee ti. N ko ɲinnu ne ka asylum kayitoo safee moolu ye ka a soto. So niŋ ɲinnu naata wo temboo, ɲinnu ne be a soto la moo bee ti. Ɲiŋ ne tooɲaa ti, Kamara Baa. Wallahi, wallahi. Ɲinnu ko, a fo maatu i kas pa i be Gambia so, i be i je la Gambia bankoo santo le, wala i ye i je a duuma. N nana be Uncle Ousainou na diyaamoo daamoo la, a ye wo le fo. Wallahi. Ko, you will either see me on top of the soil, or you will see me under the soil. Oh my God. Kamara Baa, niŋ m be tooɲaa fo la, kewolu sotota le, mais a maŋ ke i ye loo WhatsApp, i be message o kii la. No. Actually, actually, actually. Keyaa nana sotota Gambia. Musuyaa nana sotota Gambia. Wallahi. Wallahi, m be musukeebaalu, m be tentu la, m be jayi la. Baraka. N seewoota. Nte mu mansa diŋo le. Nte bota Bateleng ne, you know, nte bota mansa kundaa. Ntolu mu mansa diŋolu le. Bari m be ke la ɲiŋ musukeebaalu ye, m be ke la i jaloo ti, m be i jamuŋ na. I ye a deserve le. I ye a deserve le, i ye a deserve le. I maŋ a je, i maŋ a je, i maŋ a je. I maŋ a je, i maŋ a je, i maŋ a je, m bii suu ye wo le fo, a ko these women were our strength. You know, they gave us hope. That wo lem tooɲaa ti. Fenkoo le mala around. Ɲiŋ ne tooɲaa. Ɲiŋ ne tooɲaa. Ɲiŋ musukeebaalu le ntolu. Ɲiŋ ne ntolu faŋo, ɲiŋ ne ntolu haɲi. Yaa, m be tentu la, m be jayi la. Alhamdulillah, a baraka baake. N ka ɲini la. Inshallah, inshallah. M be jayi la. I la programme o a ka interesting baake, mais definitely. Aniŋ m be dookuu dulaa to, mais na yaa. Niŋ ŋa a je fo ŋa a jiibee. I'm sorry, sometimes n ka, ala baraka baake, n fanaŋ be ali tentu la, m be ali jayi la. Ɲiŋ doroŋ ne bi jee, a loŋ ne ko ali lafita ŋa banku kendoo soto. Wo le ye a tinna hani ali la feŋolu kodoo la, ali ka a depansi. Woto i la kodoo be duŋ na meŋ to, wo le ye a tinna a ka jari n ɲe, ŋa taa wuloo kono, ali ye a je United Democratic Party la alifaalu, ali ye taransoo miŋ ke i ye, i ka a dundi ɲiŋ ne doolu to, parti diŋ wo parti diŋ meŋ ye a loŋ ko a ka feŋ dundi partiyo to doroŋ, a ka results le ɲanta naa la. Wo results ɲiŋ, janniŋ m be futa la on the 4th, taamandiri ɲaalu miŋ le keta, a dunta ɲaadii le, ali talata miŋ to le, wolu bee ka ke depansoo le ti. So woto puru ka wo ke, ka wolu doolu yitandi, a waajibiyaata le puru ka wo ke, because ali ye wo kodoo dundulaa jamaa soto bankoo kaŋ. Bari niŋ ali ye banku kendoo soto, wallahi presoo doo be laariŋ ali kaŋ, ali te wo soto la. Ali si tara hakkili tenkundiŋ mane, ali si karaŋolu ke noo, ali si ali la dookuwolu ke noo, ali si naa ali la bankoo serve. Bari bituŋ, koomaa maŋ tenkuŋ, karaŋo ka be ke la, dookuwo fanaŋ be keeriŋ, ali konkoo be moolu la, jumaa le be feŋ soto la? Tubaabu duu too le be a la, bari wallahi, i te feŋ soto noo la, i te feŋ maabo noo la. So ɲiŋ ne ye a tinna, tubaabu duŋ ka maŋ ke, waraŋ diaspora ka maŋ ke toolee ti, miŋ ka i la kodoo dundi i la bankoo la kuwo to, siko United Democratic Party, i lafita le hakkili tenkuŋo soto i be daamiŋ fankoo niŋ tankoo to bankoo kaŋ. Woto m be duwaa la ali ye, fo Ala si naa ali firiŋ, fo Ala si naa ali tanka, ali be saatewo meŋ to, a nambara kuwo mu feŋ fendinti, Ala si ali tanka wo la, a kayira kuwo mu feŋ fendinti, Mansa Talla ye wo ɲaatindi. Ntelu jikita atelu le la, ntelu ŋa atelu le soto, ntelu te diaspora fayi la, a fayi dulaa te m bulu, a dulaa le te jee, n si miira ali fayiloo daamiŋ. Woto diaspora diŋolu bee, Gambia diŋolu bee, m be ali tentu la, m be ali jayi la, on behalf of the party. I'm not the party spokesperson, bari comme ko, niŋ Kamara Baa diyaamuta, i si a fo Kamara Baa mu UDP nkoolu ti, so m fanaŋ si, you know, at my humble self, at my level, m fanaŋ be neŋ duwaa ɲimmaa ke la, m fanaŋ be ali la loo dulaa fanaŋ ka tentu ka jayi. A baraka, a baraka. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Sako UDP la fondinkewolu. Ŋa remember luŋ meŋ UDP, i ye a loŋ, UDP, biriŋ Adama select foloo ke, i taata toolee, i be duŋ na Gambia waatoo meŋ. Sojaroolu niŋ Yaya Jammeh niŋ fondinkewolu, ali be beŋ na tumoo meŋ. Wolu neŋ ke kendoolu soto la, wolu neŋ kewolu soto la, mennu ye a loŋ ko, wolu le ye jatoo faa. M baadiŋ, i ye a loŋ muŋ ne keta? Sisoo yele Yaya Jammeh, i ko a ye i ye buŋ kidoo la. Haa. A taata sila doolu la. A maŋ naa wo siloo de, itolu lafita a la siloo. M baadiŋ, i ye a loŋ muŋ ne keta? I ko niŋ tuŋ wuleŋ ye mama faa, kankuraŋ wuleŋ ye mama faa, niŋ i ɲaa ye tuŋ wuleŋ je, i ka i kuŋ ke dulaa le ɲiniŋ. Wo misaaloo ɲiŋ, niŋ i ye a je peresidaŋo loota ka a fo ko haa, i ka tara siloolu block la. I ye a loŋ wolu ŋa siloo le block Yaya Jammeh ma. Jammeh ma, wallahi. So, wo results keta muŋ ne ti? So, ate fanaŋ ye wo le je. Ko, ɲiŋ na siloo block ko, ŋa ɲiŋ ne ke Yaya Jammeh la, aduŋ niŋ i ye a je ŋa Yaya stop noo wo ɲaa, semboo le be a kooma. Semboo le be n kooma. Moolu be nte le kooma. Saayiŋ moolu je UDP le. So, ɲiŋ ne mu problemoo ti de. So, bari a la a fo a ye ko, n si siloo block. N si siloo block. Sila block ko ɲiŋ kotoo mu muŋ ti, ate le ye wo loŋ jee, bari ntelu be siloo block la le de. N te fitina ke la de. Bari n be siloo block la le de. Aniŋ ŋa naa la moolu fanaŋ moyi ko, comme politicien, comme ɲiŋ five side fenkoo ye, i ko i ye ate distract la, a maŋ dookuwo ke noo. President Obama meŋ bota jaŋ. Kanji 3. Wo ye distraction meŋ soto, jumaalu be wo soto la duniyaa? Nobody. The whole world. Oh, Hani Uncle Ousainou, niŋ a keta president ti, i be a distract la wo le. Of course. President, i leta le distract ko, wo le ɲanta ne ite dooku. I ɲanta, you should be competent enough to be focused. You should be competent enough. Because muŋ ne bi jee, i maŋ meŋ understand, as the president of the republic, distraction o, wo maŋ kummaayaa, niŋ ite ye wo fo doroŋ i fisaalita le. Kaatu muŋ ne mu, ŋa muŋ ne dii i la, ŋa n na bankoo la kamfu, ŋa fo muŋ foloo foloo dii i la, ŋa n na bandeeroo le dii i la. N ko i ye Gambia bee be itelu buloo kono. N ko i ye ko itelu commander in chief ti. Ŋa kidoo bee caaboo dii i la. N ko hani saayiŋ fanaŋ de, n na malankuŋo bankoo la fankoo, ŋa a bee dii itelu le la, n ko i ye dookuwo ke. Dookuu keloo be ɲaatiliŋo le, meŋ ɲaatiliŋo le, ite ka a fo ko moolu ke. Oh my God. Kaba, wo distraction ka munta le, comme niŋ i ye a la suu ke, wo ye suwo taa, i be jaroo bula la a la. Yo. Wo le ɲanta ite fenke la, i ye dookuwo ke a ɲaama. Aha. Ite moo doo ke noo, niŋ i ye distraction fanaŋ, i niŋ kamfaa baa. Gambiyankoolu, ali ŋa deŋ kendiŋo bondi. Ntelu succeed le de. Musu keebaa fuloo lo. Ntelu musu keebaa fuloo lo ka taa a la soojari, a la commando le ti. In 2016, ŋ ye a je. Doo be looriŋ jaŋ, doo be looriŋ jaŋ. Wolu duŋ be Ousainou Darboe le. Wallahi, mbe na ɲiŋ musu keebaalu, mbe tentu la, mbe jayi la. Ok. Baraka baake. N sewoota, a baraka, a baraka, n sewoota pour ka i fanaŋ sotondi noo. Alhamdulillahi, n ka ali ye a je le, bankoo diŋolu be call la dulaa bee to, pour ka i daa bula. But bii duŋ ŋa naa campaign manager, national campaign manager. Assalamu alaikum, national campaign manager, Kamara Ba. Era doroŋ, Karba Sonko. Yoo, bii duŋ mbe i la 1 minute or 2 minutes taa la. Mbe live le, aduŋ a kummaayaata n te taa noo moo bee yaa. Bari bayiri i be londiŋ ko bii le mu United Democratic Party la 25 years ti. Woto wo kamma la mbe congratulate la wo la. Kaatu ɲiŋ ŋa i congratulate, i jarita le kabiriŋ day one. I be wo kono le, woto i la UDP nkayaa for 25 years. Ka i congratulate wo la. Ka i nimbaara, ka i celebrate fanaŋ. Ka a yitandi moolu la ko ɲiŋ le mu wo fondinkewolu ti, mennu ye a follow UDP, fo bii Alfaa siŋo felenta a be siikee ma, a siita i ma faŋ. Inshallah. Woto wo kamma la, pour ka i fanaŋ call, n si n hakkiloo bulandi kooma la domandiŋ. Aniŋ n si duwaalu ke. Ali niŋ doolu le boroo foloo ɲoo la. Wolu doolu bunta n niŋ foɲoo teema. Doolu be n fee, i kende maŋ tara n fee. Doolu be n fee, i kende i be n fee. Doolu bi jee, keebaayaa. Bari bituŋ saayiŋ be ɲaato bayindi kaŋ. I fanaŋ si muŋ ne soto noo, i si meŋ share noo with Gambians. Alhamdulillah, bisimilla. A baraka baake Kamara Ba, i la ɲininkaaroo ɲiŋ kummaayaata. A naata beŋ fanaŋ na 25 years anniversary ɲiŋ na. Bii mu luŋ kummaa baa le ti in the history of the party ɲiŋ. A ye kuu jamaa baa firiŋ party la karoo la, struggle ɲiŋ na karoo la. Moolu ɲanta a loŋ na fanaŋ ko party le miŋ ye a loŋ ko struggle party le mu. Party le miŋ ye a loŋ ko a dunta kuu jamaa fanaŋ kono. Bari bii 25 years, Kamara Ba, a ke niŋ seewoo ti, niŋ i ye a jiibee baake. Bayiri i la heroes olu niŋ i faata fanaŋ, you know, you have to celebrate them. Politician o ka ke wo le ɲaama, surtout niŋ i keta a very good politician, i keta liberator ti, i faata wo kono. So, moolu ɲanta i la time ne taa la ka a celebrate. Niŋ i baluuta ɲoo ye ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ i ye miŋ ke bankoo kaŋ. So, bii daal ŋa a miira UDP ɲanta wo ke la baake la, bayiri moo jamaa baa le tambita niŋ i ye too fo jaŋ te too baŋ noo la. Bari moo kiliŋ kiliŋolu miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi rabbil alamin, wolu toolu si fo noo le. Komeŋ Singul Ɲaasiŋolu, Alamaa neema niŋ kafari ke a la. Singul Ɲaasi la tiimoo ɲiŋ, a la comrade. Niŋ i ye a jiibee, almost jamaa baa le faata i kono. Miŋ a la right hand, miŋ mu lammaroŋ ti, moo bee Singul Ɲaasi niŋ lammaroŋ loŋ ne. Miŋ keta Sana Bojang ti, Jamburunkoo le, he was first youth secretary, ate fanaŋ mu comrade le ti, ate fanaŋ mu struggle moolu le kono ti. Solo Sandeng ɲolu fanaŋ be wo moolu le kono. You can name them, Yaya Konte ɲolu. You know, Yaya Sofi ɲolu be wo moolu le kono, miŋ ye a loŋ ko i ye struggle ke ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Bii, alhamdulillahi rabbil alamin, toolu fo jaŋ nte toolu baŋ noo la. Ɲinnu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye bankoo le je, i ye struggle ke ɲiŋ bankoo kaŋ. I remember them very well, 1996, i naata, wo time ntelu be PSC le to, n ka football, m be team o to, no Elephants football team ka football le to. So, kabiriŋ i naata na Esso na party, wo le first regional chairman o ti, i ka a fo Pa Suleiman Naar. A ye dindiŋolu kii naŋ fiiloo to, a ye n tara jee, a ko n ɲe ko puru ŋa naa, ŋa n damfaa la. N naata n niŋ n na boys o doolu, you know, Idrissa Sonko ɲolu be wolu kono, ex-footballer maati, a fanaŋ be wolu kono. Adama Sonko ɲolu, you know, Amadou Diaw ɲolu. You know, you can name them, a ye n kumandi n naata naŋ. A ko n ɲe ko, you know, UDP la moolu ɲanta naa la naŋ jaŋ. A lafita fanaŋ niŋ i naata naŋ, i si gaalu welcome fanaŋ niŋ gaalu si ke jaŋ. Ko ke problème t'o la. So wolu keta nte la engagement ti niŋ Sungul Ɲaasoo la noo la. But kabiriŋ n naata i ko fondinkelu ye diyaamu dulaa to, so i bee naata, so i ko nte ŋa diyaamu. Kabiriŋ n diyaamuta, Jengol ye feŋ suutee n na karoo to, Lammaroo ye feŋ suutee n na karoo to. You know, wo le ɲiŋ ti ko, let me continue be a politician. Because n na diyaamoo ɲiŋ betaata gaalu fee. That encouraging me, I taata fanaŋ always niŋ i ka ɲoo moyi, i ka n kumandi n ka taa bureau to Banjul, niŋ i ka sii, niŋ i ka kata. I ye a je, so they motivate me. N ye a je ko n ɲanta ke la politician o. N na ex MP miŋ be jee, Dodou Ngom, was very close to my family. Also, you know, the former chief ɲolu, aniŋ wolu le be jee, ate mu MP ti nuŋ, n na faata ɲolu la seefoo ti nuŋ, aniŋ wolu ye relation soto. So, kabiriŋ diyaamoo taa, he start crying. You know, so emotional. So, a ye a je ko, you know, n na family fanaŋ be wo le ɲaama nuŋ, Esau. So, nte fanaŋ niŋ ŋa wo ɲiŋ political career taa. So, it's like, it's an inheritance le miŋ ye a loŋ ko nte ŋa wo taa from my family. He was so emotional, Dodou Ngom also cry. A ye a je ko nte n na diyaamoo wo taa. So, n na maroo ɲiŋ politique moo ye a loŋ ko moo kende baa loŋ. I ye a je le, struggle le ke ɲiŋ party ye. I ye a je le. So, fo bii, alhamdulillahi rabbil alamin. A fulanjaŋo miŋ ye a kontaanoo ɲiŋ warandi. The party is very blessed, the party leader. A ye courage soto, a sonta bataa la, a sonta konkoo la, a sonta tiidee la. But wo le loŋ a la tiidee keta daamiŋ to, wo le ɲiŋ ti ko ka a je ko fondinkeelu ye siiyaa party kono, responsibility taa, wo time ntolu be jee dooyaata, ɲiŋ ntolu la young age be. The whole North Bank, when I was a coordinator, i be a fo la ko miŋ na age nuŋ 30 years, 34 years, wo time o kono, miŋ ye a loŋ ko a be UDP kono. Kamara Bah, m maŋ a fo a be jee de, but nte wo those days, m be ke jee. When I was a coordinator there, nte mu coordinator, I was the youngest politician in North Bank region. So, minnu be jee, n ka minnu bee coordinate, wolu mu n faaɲolu le ti, m bariɲolu le ka taa. So, bii, alhamdulillahi rabbil alamin, i naata North Bank bee, i naata Banko bee, you have young, you know, politician. I taata Foni, you see Alhaji Njai, chairman, i ye a je UDP, alhamdulillahi rabbil alamin. So, i ka a muta ko party la duwaa ɲiŋ, party leader la duwaa ɲiŋ, because always a ka ɲiŋ ne kumboo. So, bii niŋ party la anniversary siita, a je young chairmanolu sotota. I ye a je ko 30 years, 30 something years, chairmanolu, wolu siifaalu, coordinator. Kamara Bah, including ntolu bee. You understand? So, bii anniversary, a ɲanta celebrate la le. You understand? Because i be a je la ko party leader la duwaa jaabita, party la duwaa jaabita. Because ɲiŋ ne ka kuma nuŋ. Ka fondinkeelu je ye responsibility taa party to, ye commit politique ɲiŋ kono. Alhamdulillah rabbil alamin, Kamara Bah. Wo ɲiŋ, a kontaanoo ka wara ntolu fee baake le, ka ɲiŋ siifaalu je. Fondinkeelu ye daa bula politique kono. I ye a je le. So, wo le mu a la anniversary ɲiŋ fanaŋ na kummaayaa be wo le kono. You know, so niŋ i naata a juubee fanaŋ party, alhamdulillah rabbil alamin, bii party yiriwaata. N ye a fo a be a la kuwo to, ko 2021 ɲinaŋ saŋo, wo mu UDP la saŋo ti, woto fanaŋ ɲanta celebrate la le. Fo a waatoo ɲiŋ be sii la. Ko ɲinaŋ mu UDP la saŋo le ti, UDP, alhamdulillah, be n be politikoo kono, miŋ mu 2021 politikoo ɲiŋ kono, a ɲaa faa ɲiŋ warata. Ka a je ko party miŋ mu United Democratic Party ti, next government itolu le be a form la, with the leadership of His Excellency, you know, our lawyer Ousainou Darboe. So, ɲinaŋ kay, alhamdulillah rabbil alamin, Kamara Bah, it worth celebrating. I ye a je le, it worth celebrating. Miŋ faŋo diyaata n ye baake, n na heroesolu, pour que la death ɲiŋ celebrate. Definitely speaking, wo a kummaayaa baata le, aduŋ ɲinaŋ a ɲanta pour ka celebrate. Pour la Solo Sandeng. Billahi Kamara Bah, I know these people very well. Solo Sandeng ka bo naŋ Congress la parce que nte Solo Sandeng, Lammarong and Fala Sonko, I remember, ntolu le be motoo ɲiŋ kono. N naata fo ka naa fita Jarra Soma to, Solo started talking, a ko Karafa, a ko n ye ko, pour que Yaya Jammeh bondi jaŋ, a ye a miira a be sooneyaa la le. N ko never, not easy. A te easy la de. A ko n ye haa, I know that. A ko n ye bari Karafa, a ko n ye ko ye moolu le la life sacrifice. Ka a je ko, a ko n ye because ka a fo Yaya Jammeh be boli la jaŋ teŋ, a ko n ye ko no, we cannot get it on the silver plate. A ko n ye fo moolu le la life sacrifice. Allahu akbar. Ka Yaya Jammeh bondi ɲiŋ dulaa to. You understand? So, you emphasize baake. And you can see, niŋ moo be diyaamu la, a ɲaa, a ye bulu ɲaa bula a ɲaa kono, i ye a je whether he's serious or not. Yeah. Be Solo jiibee kaŋ, ŋa a loŋ ko Solo ye ɲiŋ, a ɲiŋ. A ka meŋ fo a baato, he's ready. After 2 weeks, Solo called me. A ye a yitandi n na ko he's prepared to sacrifice his life. Ka a je ko, because wo le ɲiŋ ti ka a fo ka demonstration o ke ka Yaya Jammeh bondi jaŋ. Then I asked him, n ko a ye ko Solo, do you know i ka meŋ fo n ye? N ko a ye ko because to take Yaya Jammeh out, ka demonstration o ke ka a bondi is like suicide. N ko a ye because Doctor Sikata jaŋ, n ko a ye ko nte ŋa a moyi le, i ka T-shirt o le print, bari m maŋ T-shirt je n ɲaa la. I ko a lafita demonstration o le ke la, bari a maŋ a ke. I ko a lafita wo le ke la, a be wo le plan kaŋ. To plan something aniŋ ka a ke, a maŋ, two different things. Indeed. You understand? N ko a ye ko i ko a lafita wo le ke la. I ye a arrest walla i ye a soroŋ life imprisonment. So a ko moo wo moo niŋ ntolu be a kaŋ, aduŋ ite ye a fo ɲaamiŋ, saamaŋ be a ke la le. Aduŋ ntolu be political party miŋ to, you know, ntolu la relation with Yaya Jammeh. N ko a ye ko, this is suicidal. But Solo be diyaamu kaŋ, i ka a muta ko, you know, I ka meŋ faŋ fo a ye, he doesn't take it because wo te kuma ti, haa, ka a je. A ɲanta ke la. I can see that from Solo. A be ŋa Solo dii de, a dii labaŋ meŋ be a buloo kono. Niŋ Solo be diyaamu kaŋ, dindiŋo ɲiŋ be kumboo kaŋ, niŋ a ko a be a dii la a baamaa la. Dindiŋo buka soŋ a baa ye a muta. I swear to God, ne Dudu Ceesay ɲolu le be jee. Oh my God. Ŋa a je ko Solo be ɲiŋ meŋ na teŋ. Honestly speaking, you know, ŋa wo, ŋa commentaire saayiŋ dina ko Solo niŋ a la diŋo be labaŋo le la, i be talaa la. Because m be miŋ kono, wo suicidal, a diɲa jeme. You remember? Wallahi. Ite ko plan sifa ke kaŋ, ite a loŋ ko wo suicidal. Of course. So niŋ wo diŋo ɲiŋ be jee a bulu, niŋ a ko a be a dii la a baa faŋo la, dindiŋo buka soŋ. Dindiŋo be miira la. M be miŋ kono wo time ɲiŋ kono. So i ye a je Solo was very, very bold, you know, a jankeneyaata a be miŋ na. You understand, no? Lamin Dibba Jodi, late Lamin Dibba naata m be jana, Westfield to. How to call it, Bambo, Lamin Dibba ye a kumandi ko a be muŋ ne kuu to. Solo ye a tata ko ka Ala bayi, ali naa ŋa beŋ bureau to. Lamin Dibba came, I tried to convince Solo Sandeng, tried to convince Fakeba Colley, Lammaroo ɲolu. All of them. But Lamin Solo ɲolu be balandi, Fakeba ɲolu be balandi, ka a je ko they have to do things, and, you know, so moolu le meŋ ko they are very strong. Indeed. For whatever they are doing. So they deserve to be remembered. Yeah. And my former boss, you know, Fakeba is a very strong guy. Solo ɲolu soroŋ, a ɲaa la, a ye miŋ ke Solo ɲolu la. So niŋ ɲaata Fakeba maŋ ke moo ti meŋ ko is committed and strong for the principle of democracy. You understand? And party la principle, niŋ Fakeba maŋ commit wo la, i be a je la ko niŋ party leader kumantoo te, Fakeba will run away. I be a je la ko miŋ keta Kenya la, Solo ɲolu la arrest loo to. A be duŋ na to. But Fakeba ɲolu be, i ye a je front line o kono, Ousainou buloo muta. Yes. Because ate maŋ naa ate arrest nuŋ Solo la muta dulaa to, but a make sure ko kabiriŋ party leader be finti la, a ye finti. So wo moolu maŋ ke moo jahanti ɲiŋ bankoo kaŋ. So moolu ɲanta le wolu la ɲiŋ celebrate. I ye a je le for the young, you know, generation si emulate. Because moo dindiŋo i ke yaaka kuu kendoo la. I ke yaaka moo kendoo la i la baluwo kono. Surtout a great politicians like Solo and others. Wallahi. Fakeba Colley ɲolu, Lammaroo ɲolu. So moolu ɲanta i ye a karaŋ wo le la. I ye a je le, ŋa ɲoo karandi politikoo la, ŋa ɲoo karandi muŋ ne mu politikoo ti. Politikoo feŋ ɲinoo ka duŋ politikoo kono feŋo la. Moolu faata de wolu moo je. Wallahi, kodoo tilinta ɲiŋ moolu la le. I ye offer koridaa la, i ye offer motoolu la le. Wo ɲaati ɲoolu. But i ye kuu dii wo bee la. Woto fo ŋa ɲoo yaamari ntolu young politician olu. Ka a je ko politikoo maŋ naa, i ka a fo n naata feŋ ɲinoo la. Moo, n ka politician olu je ka a fo ŋa taa ŋa harijee domo. Wolu maŋ ke politician olu. No, the politician. Kamara Ba. Yeah. So definitely speaking, ɲinaŋ celebration o, 25th anniversary towards celebrating. And niŋ m be a celebrate la fanaŋ na, ŋa a loŋ ne ko party ye maŋ ɲina na fallen heroes la. You know, wolu mu moo kende baa le ti, sacrifice ke ɲiŋ bankoo kaŋ. N faŋo la boss, n faŋo la, n faŋo la mentor, Lamin Tambun Dibba. Alamaa neema niŋ kafaari ke a ye, Kamara Ba, ate fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko during a la campaign manager, waati ate le mu campaign manager. Daanaka nte le ka ate la dookuwo bee ke a ye noo. Yeah, nte le ka a la dookuwo bee ke a ye, nte be coordinating, i ye a loŋ North Bank, ate mu campaign manager. And he was the first coordinator of North Bank region. Ate bota jee, nte seeta ate noo to. So nte niŋ Lamin Dibba la kuwo be ɲoo kono, a ye n karandi baake le, a sonta a la ɲaatonkayaa la. Alhamdulillah. Aduŋ moolu miŋ ye a loŋ ko a ye n respect, a ye n kanu. A buka politikoo ke North Bank a maŋ n kumandi. Wala 2001 politikoo ɲiŋ, Issa Dabo ye n kumandi. A ko n ye ko n lafita i ye Lamin Dibba. Dembo by force. A ko n ye ko n ka Ibu Mane le batu niŋ a naata, a niŋ a la phone ye naa naŋ rek. Après Lamin feŋke ɲolu be naa la, Lamin Dibba ɲolu be naa, pour i ye tambi, ali North Bank bee to. 2001 nte le Lamin Dibba and Dembo by force with our team. Ntolu le North Bank from Wuli. Ousainou Darboe danta nuŋ Saldu Da Silaame. And that is URR, you were part of URR, and then Lower Fuladu, Upper Fuladu. But the whole URR, Wuli East, Wuli West, and some part of this place, Saldu. Ŋa Solo Kurumaŋ people, ŋa wo dulaalu to bee taama. 2001, so n niŋ Lamin Dibba. So, nte niŋ Lamin Dibba ye dookuwo ke le. Kono jaŋ, patiyo kono. Aniŋ fondinkee miŋ ye dookuwo ke, miŋ tambita a maŋ soto. A la responsibility be ɲiŋ kaŋ, niŋ a be family dedaa la campaign site, a ka nte le kumandi, niŋ a ye sii, niŋ a la itinerary dedaa, niŋ a ye sii, ŋa taa ŋa family too ɲiŋ samba police. Nte niŋ Lamin Dibba le ye wo ke jee. A bota campaign manager la, a taata senior administrative secretary la, a taata deputy campaign manager to. So, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye niyo le laa ɲiŋ bankoo ye. I ye niyo le laa ɲiŋ patiyo ye. So, Lamin Dibba ɲiŋ moo kende baa le ti. Wallahi. Moo miŋ ye a loŋ ko, you know, i ye dookuwo ke. N be duwaa le fo Ala si neema niŋ kafari ke la. Amin. Inshallah. Amin. Ala be wo ke la. Inshallah. Ko hadamadiŋo la baluwo, i ka a la baluwo le jiibee, a ye muŋ ne ke, a ka muŋ ne tu, a ye muŋ ne tu jaŋ. So, niŋ i ye wo loŋ a la kuwo to le, alhamdulillah. Kontaanoo ka ke a la kuwo to le. We have to celebrate these people, Lammaroo. Definitely, moo kendoolu le mu i ti. Kuu kendoolu ke ɲiŋ bankoo kaŋ, Kamara Bah. N kontaanita baake puru ka i sotondi. N maŋ a loŋ fo Sana Fadera be i bala baŋ? Sana Fadera fanaŋ fele jee. Itolu niŋ Solo ɲolu be ɲoo kaŋ. He knows a lot about this party. Yeah, n lafita ŋa a fanaŋ soto, niŋ a tara i niŋ a be ɲoo bala. A fanaŋ fele jaŋ. Very good, because n be a try kaŋ ne, n maŋ a soto nuŋ. Allo, allo, assalamu alaikum. Allo. Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sana Fadera. Naamu, Kamara Bah. N be i kontoŋ na, n be i congratulate la. Sanji 25, UDP foloota daameŋ, ali be wo le to, fo bii, Ala ye naa ali futandi bii, hani bii, ali be a kono, ali be a dookuwo la. Woto ka ali congratulate wo la, wo mu waajibi le ti. Aniŋ fanaŋ, ali ye kacaa, atelu le be nuŋ jee, atelu le daale wo la na wolu na. Kabiriŋ i ko n ye Kamara Bah, fo i maŋ n je baŋ. Wo tumoo m be dookuwo kono, n naata ŋa n siŋ donkiloo laa. N ko i ye silawo, Kandema silawo. Alifaa le siloo meŋ foloo Kandema. N be wo le siloo kaŋ Silaba. A koleyaata nuŋ baake. Puru UDP n ko, wo ye taa kampaaɲoo la. Niŋ wo taata kampaaɲoo la, waraŋ i taata miniŋ miniŋ na, muru muru na bankoo kaŋ, moolu ka a je ko ɲaamaa tolu lemu. Wo tuma atelu la ɲiŋ tiimoo, atelu le ka taa, ali ye marakabaalu ɲimi, dulaa doolu i maŋ soŋ ali ye miitinoolu ke bantabaalu to, dulaa doolu ye ali jiyaa, dulaa doolu maŋ ali jiyaa. So, kuu jamaa le keta, sanji 25. I si moolu hakkiloo bulandi noo muŋ ne kuwo doolu la, aniŋ kafuɲoolu doolu, mennu tambita, ali taamata nuŋ miŋ na. Bisimilahi. Kamara Bah, baraka. N kontaanita baake i la ɲiŋ kumandiroo la. UDP, patiyo le mu, patiyo meŋ ye a loŋ ko Gambia kuwolu la patiyo le mu. A maŋ ke moo kuŋ kiliŋ patiyo ti. Gambia bee le denta ye UDP loo ka tooɲaa sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Hadamadiŋo meŋ duŋ pareeta ka tooɲaa sabatindi bankoo kaŋ, i be sooneyaa soto la le, i ye koleyaa soto. Moolu ye a kata baake UDP, moolu ye a kata baake UDP. Meŋ miira kunuŋ, ntolu la tiimoo niŋ Singulu Ɲaasi. Nte Sana Fadera. Singulu Ɲaasi. Lammaroŋ. Baba Dramé. Babukari Jamme. N tambita kuwo meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ kunuŋ, a koleyaata baake. Bari n loota tooɲaa le kaŋ, niŋ i pareeta loo la tooɲaa kaŋ, ka meŋ fo doroŋ, fo i ye sooneyaa taki, i ye koleyaa taki. Mandinkoolu ka meŋ fo, karoo loo foloo, looluŋ foloo, bee buka a je noo. A ka coodiŋ coodiŋ ɲoo yeŋ ne. Bari niŋ a ye tili 15 sii, moo buka a yitandi moo la tili 14. Haa. Moo buka a yitandi moo la. UDP keta wo patiyo le ti nuŋ. Kunuŋ, mennu be keloo kaŋ UDP, jamaa, niŋ ŋa miira bii n ka sunu. Allahu akbar. Jamaa be jee bii, kafoo la yiriwaa tambiriŋo maŋ wolu tara baluuriŋ. A bee mu Ala la kiitiyo le ti. Kamara Bah, UDP le mu patiyo ti meŋ be ɲiŋ bankoo londi noo la tooɲaa kaŋ. Duŋ bankoo siilaalu niŋ bankoo diŋolu ye kayiroo soto, kayiroo sabatiriŋo. Because alifaalu mennu be kafoo ɲiŋ kono, i maŋ ke moo aɲaaniriŋ ti, moo jawolu ti hadamadiŋo ye. Niŋ hadamadiŋo, i lafita hadamadiŋo bee ye i la ɲantoo soto, i ɲanta a soto la ɲaamiŋ. I keta UDP diŋo ti, walla i maŋ ke a diŋo ti, UDP diŋo le ɲoŋ buuɲaaroo doroŋ ne loŋ. Hani niŋ mennu te i la patiyo kono, i be i buuɲaa kaŋ. Anduŋ a diŋolu mennu, alifaalu mennu be patiyo ɲaato bii, wolu maŋ tara i ye a ɲininkaa, n be koridaa ɲinoo la, n be bumuloo la, n be tara la daamiŋ, wolu be banku dookuu kuwo le to. Moo meŋ ye a loŋ ko koridaa te a bulu, yaa te a bulu, niŋ wo keta mansa ti, a be yaa le foloo ɲini la. Yaa ɲinoo niŋ banku dookuwo si taa noo. Niŋ i ye a je bii nte de m be faa la UDP kuwo to, n na tooɲaa doroŋ ne je jee. Allahu akbar. Aduŋ ŋa moo wasariŋolu doroŋ ne je a ɲaato. 15. Wallahi, niŋ nakaroo le mu, bataroo le mu, a janjanta. Bari tooɲaa le mu, moolu be tooɲaa duŋ fanaŋ kele kaŋ. Kunuŋ, UDP, niŋ i ye LRR fo, i ka URD le fo. Because alifaalu sotota URD, kabiriŋ Bansi Damandiŋ saatee wo to. N lafita i ye duŋ ɲiŋ kono baake, because bii loŋ sanji 25 ti. Wo to. Wo alifaalu ye Gambia le je, ye Gambia le kanu. Meŋ be ko Alhaji Amba Sey. Alamaa kafari neema ke la a ye. Alamaa kafari neema ke la a ye. Kaawo Yoro Caam. Alhaji Haruna Jallow. Former deputy, Yaya Jallow la brother. I ye naa Alhaji Dembo Ntayi soto Alu Haare. I ye Nfabara Mane soto Badare. I ye Ba Lamini Barrow soto Jakunda. I ye Kawundin Danjo soto Sandu Misira. Wo tumoo i ye Alhaji Janko Kijera soto Surukondiŋ. Ɲinnu bee mu moolu le ti, moolu mennu ye a loŋ ko, wo tumoo wolu le ye URD muta. Mamadi Kante, Gambia. Ɲiŋ alifaalu le ye URD muta nuŋ. I ye siloo walaŋ, aniŋ i ye siloo walaŋ, wallahi, niŋ meŋ maŋ fili, i maŋ ɲaŋ na wo siloo bula la. Because i ye tooɲaa siloo le je. I ye meŋ ŋaniyaa, i diŋolu niŋ i mamariŋolu ye saama. Kamara Ba, kuulu le tambita de. Kuulu le tambita bii. M bee si sisoo konkoŋ noo. M bee si saɲoo wulindi noo. Wallahi. Bari ite kunuŋ, i maŋ kunuŋ kalamuta, ite kunuŋ fo noo. I te feŋ fo noo la. Bari UDP keta parti le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa detoo soto nuŋ kunuŋ. Ŋa keloo soto aniŋ jawuyaa aniŋ kaŋ lannoo. Baawo i ka kaŋo le laa n na, meŋ te keeriŋ, i si a fo noo ko moolu si jutu UDP naa ɲaatonkoolu la. Ɲaatonkoolu, wolu la foroyaa tambita le. Gambia diŋo bee ye wolu la foroyaa loŋ, hani mennu maŋ ke Gambia diŋo ti, i ye wolu la foroyaa loŋ. Wallahi. Haasidiyaa wo de, wo be jee le. I be a fo la le, m be haasidiyaa le samba la UDP alifaalu kaŋ. N ye feŋ fo i ma, meŋ maŋ ke tooɲaa ti, bari Ala si kiiti wolu bee teema kiliŋ kiliŋ. Baawo niŋ i ye faniyaa laa moo la, meŋ maŋ ke a soŋo ti. Wallahi, i te silaati tee la, i niŋ a maarii maŋ kiiti. Tuma doo a si ke noo, jee niŋ i be sila silaati faŋo, i ye yankaŋ katoo soto duniyaa. I si a maloo niŋ a niikuyaa soto duniyaa kono. Nte ŋa UDP tentu le, ŋa alifaalu tentu. I maŋ ke fitiriwale fanaŋ ti. Aniŋ i mu fitiriwaloo ti, nte tana meŋ ɲaa be n na teŋ. Parce que i la motoo wo motoo ka duŋ ntelu bulu nuŋ kunuŋ. Kunuŋ. Kunuŋ, kunuŋ ntolu moo saba le walanteerita mennu ye a loŋ ko m be driving ke kaŋ UDP. Sana Fadera, Sirifo Marong, Bambo Sise. Bari ɲiŋ moo fuloo, Sirifo Marong, Bambo Sise, wolu bee be Usein le la karoo la. Aniŋ a la dimbaayaalu. Nte kiliŋ ne be parti la karoo la, n kiliŋ peŋ. Ɲiŋ bankoo daa wo daa. Wo le ye a kummaayandi, wo le ye a kumandi, pour que i kumandi. Ŋa a moyi karisi na motoolu ye, ali ye wolu bee le soto. Kamara Ba, wo motoo, Land Cruiser le mu. Because m be wo daa la ɲaamiŋ. N naa congrès ke kaŋ Brikama. Usein ko ŋa taa URR 13. Niŋ Suski le taata URR 13. Ŋa kaŋ congrès kaŋ kulaa je. Fo n naata naa congrès ke, Simbul Tombong ta ka ke National Youth President. Sehu Mballow. Niŋ Sehu Mballow. Wo le mu n na Youth Secretary General. Baba niŋ Keke Date, Ala maa Ala yamfa. Kafari ke la i bee. Wo le mu Deputy Youth President. Nte Sana Fadera. Okuta Thomas. Ibun Daw. Ntelu le keta youth advisor. Biriŋ Konkee bota a la, Alhaji Abba ko Ousainou ye ko n lafita Fadera ye muru luwaa a la, n be dookuwo meŋ ke kaŋ jee, a continue, n niŋ Muhammad Kuruma. Solo Kuruma meŋ ye a faa doomaŋ. Faa kiliŋ, faa kiliŋ. N niŋ wo le mu youth leader ti URR, pour ka committee loo laato taariŋ. N ko Ousainou ko, bari ɲiŋ motoo feeyaata de, Suzuki ɲiŋ, n niŋ wo te taa kono ke silaŋ, woto ɲiŋ moto kuliŋ be jee, n lafita wo le la. A ko ɲiŋ motoo be jee le de. Land Cruiser le mu, bari wo manpower teŋ ka yoo, n lafita wo le la. Wo le keta Karasina motoo ti. N ka karasinoo le niŋ ka taa kono, ka ɲiŋ bankuŋ bee yaayi, niŋ karasinoo maŋ ke, n ŋa gaasoo le kara kono. Billahi. Wo motoo. Haa. Wo motoo dookuwo ke. UDP la bureau baa to Banjul. Niŋ i taata jee, i be motoo ɲiŋ na nataaloo je la jee le. Kamara Bah, kunuŋ koleyaata, bari kunuŋ ntolu meŋ be jee ŋa Ala muta le de. Aduŋ hani bii, Patiyo la moto maŋ tara m bulu de. Bari n soolata ka a la dulaa to. Patiyo la moto, n niŋ wo le ka taa. Aduŋ bii nte fanaŋ ye yiriwaa miŋ ɲini, Ala ye wo yiriwaa ke le. Bii, wolu be meŋ ye a loŋ ko, wolu si nte foɲondi noo driving na. Haa. Ka a je de Fati. Labaŋ na wo le ka bala ka a duŋ koto. Ŋa Ford meŋ labanta m bulu, ŋa wo Ford ɲiŋ ɲika, ŋa a dii a la. Wo le mu Amadou Sane le drive taamata, Amadou ko a lafita Ford la dookuwo ke a ye, a la dindiŋolu la kana muta taa kuwo. So, wo ye a tinna ko, n ko moto fula te tara noo la m bulu, ŋa Jere kata naŋ, ŋa wo naki n faŋ na, ŋa Ford ɲiŋ dii Jere la, Amadou Sane be dookuwo la. Bari ntelu, ŋa Ala tentu UDP alifaalu ma. I maŋ ke fisiriwale ti. Alhamdulillah. Aduŋ i ye a loŋ ko ntolu doolu wolu te fisiriwaleyaa noo la. Aduŋ ntolu te party koteŋ noo ma noo la, i te tooɲaa je la, i ye ko dii tooɲaa la, i ye ko dii tooɲaa la, i be faniyaa le noo ma la. I be bo la le, wallahi. I be faniyaa noo ma, i be mali la le. Sana, bari, aniŋ janniŋ n be taa la, ŋa a faamu le waatoo doolu la komi quand même, baluwo ka ke kuu ti meŋ ka koleyaa. Bii niŋ ntelu taata, n ka a tara domoroolu be ɲaato, laadulaalu be ɲaato, n ka a tara fanaŋ security la karoo la, laɲaa te ɲaato. Ɲiŋ kuu saboolu fo ali nene ye ɲinnu soto le baŋ, ka parendiroo ke ali ɲaato, meŋ maŋ ke cammoyi ti? Gawara Bah, tooɲaa le mu. Haa. Kunuŋ biriŋ n taata, i ye a loŋ bee be jee noo la. Haa. Because wo mu ntolu ka n na programme o dookuu ɲaamiŋ. Haa. Kasi le doŋ, ŋa n na programme o dadaa. Niŋ ŋa n na programme o dadaa, n ko n be wuli la, n be too ke la meeting o. Wo niŋ bii programme o keeɲaa fatata le. Bii programme o le ye moolu feeboo kunuŋ ti. Baawo bii fele niŋ any programme be dadaa la, i si tara siiriŋ doo i ye doolu call. N lafita niŋ Alhaji Ali, n be teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ ne, ali ye a miira n be meeting ke la mintoo niŋ mintoo le. Kunuŋ ntolu buka wo ke. Bii wo ye politikoo soneyandi. Kunuŋ waatoo doolu sotota. Ntolu niŋ cross ta jaŋ. Niŋ i ye a je ŋa n kuu, ŋa n kuu Bansaŋ ne. Ka jee la baloo bala. Bansaŋ Daabo Kundaa. Because niŋ n cross ta ɲaani, ŋa Badugu maa, ŋa Saalum maa. N ka a fo doŋ n ka taa wo Saalum na le. Because ko ŋa woto bula Amadu ye. Doo be Saalum, wo be Saalum, n ka start Kawuru le. N ka naa commencé Kawuru le. N si laa noo Kawuru. Bari niŋ n bota Kawuru, ɲaani kono, n be laa noo la Sukuta, n be laa noo la Banji, n be laa noo la Jaarume Koto, n be laa noo la Sinju Baato. Wo niŋ bii maŋ kiliŋ, Kamara Bah. Wo niŋ bii maŋ kiliŋ de. Wo niŋ bii fatata de. Wo niŋ bii fatata, wo niŋ bii fatata. Bii, politiki te keeriŋ, bii n be ŋaaɲaa la. N na moolu la jamaanoo le diyaata ntolu la jamaanoo ti. Bari i ye a loŋ buŋ wo buŋ, a foundation sinnaalu le ka bataa. Foundation sinnaalu, wolu le ka bataa. I ye foundation o siŋ pour ka naa buloo koolaa kaŋ, wo mu feŋ ne ti meŋ suuteyaata de. Aduŋ wo tumoo fanaŋ diyaamoo maŋ diyaa. Diyaamoo maŋ diyaa, ka moo soto meŋ be loo la ka diyaamu. Wo maŋ siyaa. Baawo i ka a fo le niŋ i diyaamuta, niŋ i ye i moyi, niŋ i maŋ i faa, i be i muta la le. Haa. Wo le niŋ bii maŋ kiliŋ. Wo loŋ tooɲaa ti. Bii mennu be politikoo kono, nte ŋa i tentu baake, n ŋa i dii i la wakiiloo la. Dindiŋolu le mu de, ŋa i karandi le, aduŋ N na campaign manager ɲolu siifaalu. Buloo koyi ntolu silaŋ de. Aniŋ bii, n ka taa le, bari ntolu ka tara jee ne doroŋ ka i lamoyi la, ka i juubee. Niŋ ŋa miŋ je, meŋ ye a loŋ ko, ntolu fee a maŋ feŋ ke ko, n ŋa ɲiŋ yitandi ko, n ɲanta ɲiŋ ke la teŋ ne, n ɲanta ɲiŋ ke la teŋ. Bari hani niŋ i be ɲoo nooma le de. Woto, i ye wo meŋ fo teŋ, a kummaayaata baake, keebaa niŋ i ye dookuwo ke, fo a futata ɲaaboo dulaa to, dindiŋolu fenti i naata i dunta a to. Woto saayiŋ, muŋ ne be ke la i la yaamari baa ti, i be meŋ dii la dindiŋolu la? Bayiri n ka ɲaa tiliŋ diyaa le kaŋ. Bari atelu maŋ wuli ka ɲiŋ bankoo ɲiniŋ diyaa kaŋ de. Ali ye ɲiŋ ɲiniŋ ne pour ka bankoo soto, meŋ be moo bee nafaa la. Nafaa la. Ankay. Ok. Muŋ ne be ke la i la yaamaroo ti woto? N ko muŋ ne be ke la i la yaamaroo ti fondinkewolu kaŋ bii? Bayiri bii, ntelu bi taa kaŋ diyaa le kaŋ. Bari atelu ye koleyaa le taki pour ŋa banku kendoo soto. Saayiŋ bayiri n be ɲaa tiliŋ kaŋ diyaa le la, waraŋ mansakundaa le la, muŋ ne be ke la ali la yaamaroo ti, ali ye sacrifice meŋ bee ke? N ka yaamaroo meŋ dii noo wo to, wo le mu foundation o meŋ ye a tara looriŋ. Wo foundation o, n kana soŋ feŋ ye ke wo la. Wo le mu horomoo niŋ buuɲaa meŋ ka moolu tentu ka i jayi. Anduŋ kana ke haasidi ti ɲoo ye. Anduŋ makaamoo fanaŋ kana taa, ŋa a je ko makaamantaŋolu ŋa jutu la. I ye a loŋ, politikoo mu feŋ ne ti, a maŋ koleyaa, bari a koleyaata. Hadamadiŋo niŋ i ye i faŋ sika, i ka moolu dii noo juuna le, bari niŋ moolu ye i sika, i buka i dii noo. Anduŋ dindiŋolu mennu be politikoo ɲaato bii, ŋa famba jiilaalu le je kono. Ŋa famba jiilaalu le je kono. Alhamdulillah. Aniŋ ka moolu la ɲantoo buuɲaa. Ka moolu fanaŋ mennu be i la position olu to, ka bo ke na chairmanolu niŋ na position tiyolu, i ye i buuɲaa i la position o kaŋ, wo mu feŋ ne ti meŋ kummaayaata, anduŋ i be wo ke kaŋ. Nte jiikita ɲiŋ na de, ŋa mennu karanta, i te feŋ la. Anduŋ hani saama niŋ ŋa bankoo mara, ŋa a miira ntolu te duŋ na fitina kono. I ka ɲoo ye wale. Haa, ŋa wo je i mankutoo to le. I ye meŋ korosi alifaalu mankutoo to, i bulata wo siŋo le nooma. Haa. Alhamdulillah. Bari ko saama fanaŋ bi taa le. Aniŋ titaano. No, n be call ke la, n be call ke la, bari niŋ n pareeta n be ali call la le. A baraka baake, Sana Fadera, pour que i sotondi. Amin. Amin. Sa, a baraka, a baraka, a baraka. Ŋa alifaa le call meŋ ye a loŋ ko Sana Fadera. A ye meŋ fo wo le bi jee. Ɲiŋ ne ye a tinna ntelu te ɲiŋ bee explain noo la. But they have a story and something to share with us. I si a je ko, n si ka ɲoo samba naa la yaamaroo kaŋ. So, wo daa kummaayaata baake le pour ka a sotondi line o to, pour a fanaŋ si kuma fo noo, the rundown history of some of their activities when they were youth. So, n be a tentu la, n be a jayi la. Meŋ na campaign manager, meŋ keta Karafa Sonko ti, n be a fanaŋ tentu la, n be a fanaŋ jayi la, n be a nimbaara la. Anyway, ok, woto bari ŋa Lopi Jammeh fanaŋ juubee, fo n si a fanaŋ soto noo, Abubakar Lopi Jammeh, fanaŋ kummaayaata baake pour ka a fanaŋ soto. Abubakar Lopi Jammeh, n be a fanaŋ call la. Allo, salaamu aleykum. Aleykum salaam. Jumaa le mu ɲiŋ ti? You are live Facebook, you then behave. Congratulations, congratulations, happy anniversary. Thank you. Lopi, Abubakar Lopi Jammeh, on a serious note, n be ali kumandi kaŋ ne to go back to them boys before. UDP, atelu le mu wolu ti, atelu le ye wolu looɲaalu taa, ali ye campagne ke fo ali dunta Sénégal kono, ali maŋ a loŋ ko ali be Sénégal. Yeah. So, woto, pour ka ali call, some of the things that you people do and you can remember, bari bii loŋ sanji 25 ti, ŋa a loŋ ne media pour i ye loo jee, i ye diyaamu jee, a maŋ sooneyaa waati waati ndi buka ke, i be dookuwo la, bari n si daani doroŋ, used to share few with us and other listeners. Meŋ keta a telephone mu n na National Deputy Campaign Manager ti, Abubakar Lopi Jammeh. So wo to, Mr. Jammeh, the floor is yours. Moolu be i lamoyi la, ŋa Sana Fadera soto le, ŋa Karfa Sonko soto le. Aduŋ ɲinnu bee la diyaamoo kono, i fanaŋ na diyaamoo, i too naata jee le. So it would be advisable puru ite fanaŋ i ye feŋ fo noo, moolu be meŋ lamoyi la. Kamara Ba. A baraka baake. Since 1990, since inception of UDP. Parce que UDP naata fo temu teŋ. Ala naata a ye doolu bula jaŋ fo ɲiŋ waatoo ɲiŋ. Niŋ moolu minnu denta a la nuŋ, niŋ moolu minnu be a kaŋ nuŋ, niŋ moolu minnu be UDP ɲiŋ kono nuŋ, niŋ moolu minnu ka boliŋ boliŋ nuŋ, ka taa ka naa. Niŋ moolu minnu dunta keloolu kono, niŋ moolu minnu dunta problemoolu kono. Doolu be jaŋ ne, Ala deemaa kabari ke la wo doolu ye. Amin ya Rabbi Allah. Ala naata a ke ntolu minnu be jaŋ, fanaŋ niŋ moo koteŋolu minnu naata join naŋ kaŋ. Niŋ wolu be dookuwo la, komi UDP la kuwolu be ɲaamiŋ doroŋ, niŋ i be jee kunuŋ, niŋ miŋ naata bii, alitolu bee kaaɲanta jee. Ntolu fanaŋ ŋa a muta wo le fee, ŋa wo le muta. Ŋa miŋ je n na alifaalu bulu, n fanaŋ tolu bulu. Aduŋ kampaaɲoo nene maŋ sii fo n ka miira ko n be, ntolu nene maŋ sii fo n ka miira ko n ŋa karte fayi, n be boyi la le. Ntolu buka wo miira. Ntolu every time since 1996, niŋ n be karte fayi la doroŋ n ka a fo le ko n be win la. Niŋ karte fayita, niŋ n boyita, a sumoo ŋa campaign start. Immediately. Ŋa wo le ke, ŋa wo le ke fo n futata to this stage bii. Fo alhamdulillahi rabbil alamin. Bii n si a fo noo ko in 3 or 2 time. Donc, kuroo be koyi la. Ŋa a loŋ ne ko, ŋa a loŋ ko UDP taamaɲaa niŋ a la kuwo bee i bi jee le. Bari biriŋ you are a deputy campaign manager. Aduŋ ŋa understand ko ali ye tiimoo soto, ali niŋ meŋ be round kaŋ bankoo kaŋ. I ye a yitandi ko you are giving an assurance as a campaign manager, because deputy, you are still a campaign manager. National deputy campaign manager is assuring us ko 2 or 3 months time, kuroo be koyi la. Kuroo be kuma la, yes. As the deputy campaign manager, tooɲaa lem, too lem, too warata, bari nte buka wo juubee. Ntolu ŋa miŋ loŋ, Ousainou ye miŋ duŋ ntolu kuŋo kono, Ousainou niŋ Lamin Dibba ɲolu ka taa Amadou Sanneh ɲolu, Yam Secka ɲolu, fenke, women chairman, musoolu la chairman, fenke, Sukaina Ka. Sukaina Ka. Moo koteŋolu niŋ moo koteŋolu, i ye miŋ duŋ ntolu kuŋo kono. Hani bii wo le be ntolu kuŋo kono. Ntolu dookuwo doroŋ ŋa wo le loŋ. Ntolu maŋ platform diyaamoo noo, komi i ye a fo ɲaamiŋ. Ntolu maŋ platform diyaamoo noo. Dookuwo doroŋ, anduŋ moolu ye n domo. Anduŋ n be dookuwo ke la le, fo ŋa a je ko, on the 4th of December, Ousainou dunta State House. Alhamdulillah. Dookuwo ɲiŋ kono. N be finishing point wo le to teŋ. Ok. Ok, wo dookuwo ɲiŋ kono, fo duŋ ali be pareeriŋ fitinoo la le baŋ, fo duŋ ali be ɲiŋ dookuwo miŋ ke kaŋ, ali be a bee ke la niŋ kayiroo le la? Kayiroo doroŋ. Kamara Ba, n nene maŋ tooɲiroo ke. I can go back to history. Ntolu nene maŋ tooɲiroo ke. Ntolu APRC July 22nd ka ntolu tooɲi. Niŋ i ye n tooɲi, i ka n tara jee. July 22nd ye ntolu nooma le, ye n nooma, ye n nooma, ye n nooma fo kuwolu miŋ maŋ ɲaŋ na ke la, wo keta. I ye a understand? Ye a taa jaŋ Brikama, started next after Brikama jaŋ. A kooma. Fo Yaya la gaadinoo le be jee, I don't know. A la gaadinoo le be jee, m maŋ a faamu. Sifoo. Ye a taa wo wuloo kono jee. By then, Femi Peters be baluwo la. He was the campaign manager. Ŋa Femi Peters call, n ko a ye ko ɲiŋ moolu bulata n nooma le de. So, niŋ ali ye before miŋ moyi, n ye a loŋ ko ntolu le. Because n be na too le la. N nene maŋ muru kooma. Anduŋ n te muru la kooma. Bii le ntolu bambanta, bii le ntolu strongta. Bii le ntolu pareeta. Kunuŋ ti. N ka a bee samba niŋ ka, Ousainou maŋ ke fitina moo ti. Niŋ moolu be kumolu bee fo la, i la nonsense kumolu fo la, ntolu buka wo fenke. Ousainou ka miŋ duŋ diŋ ntolu kuwo kono, ntolu ŋa a loŋ. Fitina kuwo a daa te jee. So ntolu fanaŋ daa te fitina kuwo to. Bari niŋ i ye ɲori police station maraajoo to, n ka muru naŋ ne le. Wo be keriŋ ne. Nuŋ ɲiŋ campaign-o, m be a ke la le fo a ye baŋ, hani korotoo i ka a moyi la, because i ye a loŋ ko ntolu niŋ ntolu maŋ ke maaɲoo, i ka a fo ɲaadii le. Ite maaɲoo ti. N maŋ ke maaɲoo ti. Ŋa a je le fanaŋ kabiriŋ ali ye tiimoo dadaa, ali tara monitoring na. Bari ŋa a je ko ali veteranolu, politicien baalu, you know, very smart, you know, you people were very smart. Ali ye bankoo bee taama, ali ye a ke Gambia le, ali maŋ daŋ a ke la UDP dammaa ye, because political party jamaa le be bankoo kaŋ. Equally, itelu fanaŋ ɲanta duŋ ka monitoring teamolu wulindi. Bari i maŋ wo ke, atelu ye dookuwo ke Gambia ye. Wo, ali ye a miira ko ali ye dookuu baa le ke wo to. Kamara Ba. Sara haw haw la aniŋ ka taamandi, ka statistics taamandi, ka political taamandi, miŋ be i gaɲandi la. I maŋ ke kiliŋ ti. Kaari ye diyaamoo noo, a maŋ politikoo noo. Miŋ be moolu dii la, a maŋ a noo. Miŋ ɲanta moolu saabu la, a maŋ a loŋ. A ɲanta a la politikoo landi la buloolu minnu la, a maŋ a loŋ. Bari a maarii too funtita banta. Kaari, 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 niŋ a loota ka diyo to, a ye diyaamu, a ye wuli. Muŋ ko, he, kaari ne ye diyaamu noo. Bari a ɲanta miŋ ke la, wo le be faariŋ Adama Barrow. A ye moolu soto le. Minnu bota jaŋ, bari i maŋ a loŋ i ɲanta miŋ ke la. So, niŋ i te n compare la noo. N ko, ntolu maŋ ke diyaamulaa ti, ntolu mu kelaa le ti. Ntolu ka sii le ŋa n na strategy bee doo kayiroo kono. A maŋ ke strategy ti pour ka taa keloo la, a maŋ ke strategy ka moo neŋo ke, nendiroo. Ntolu daa te wo kuwo to. Ka strategy le daa, m be taa moolu meet la ɲaadii le, moolu soto la noo ɲaadii le ka i samba naŋ patiyoo ɲiŋ to, ka diyaamu moolu ye, pour i sooma, karte fayita, i si karte fayi n ye i la soomoo kamma. You understand? Ɲiŋ ne ye a tinna ɲiŋ tolu niŋ pati koteŋolu fatata. Kuwo to, fo ŋa busandi. Maŋ suula mansakunda la, maŋ suula feŋ na. N be dookuwo ke la le bankoo ɲiŋ ye, fo ŋa busandi fat. N be wo ke la le. Ousainou ye a loŋ ne. A ye a loŋ ne, a ye a loŋ moo sifaa miŋ mu n ti. Ntolu maŋ tara place ɲini la de, Kamara Ba. Ok. Bankoo ye tara kayiroo kono. Bankoo moolu ye kontaani, bankoo moolu ye i la hakoo soto. Ntolu be wo le kuwo to. Nte ŋa diŋolu soto le. Doo koteŋ ye diŋolu soto, doo koteŋ ye diŋolu soto. Niŋ i faata i maŋ feŋ tu i diŋo ye jaŋ, sooma niŋ i ye a kuŋo fo, i faa fuuriŋolu, minnu ye a loŋ ko i ye a bee be jaŋ. Diyaamu jamaa le. Wo loŋ, i be laakira diŋo be neŋ na. Maa siŋo. Oh. Ntolu wo le mu ntolu la philosophy ti. Dookuwo ke la le fo ŋa busandi, Kamara Ba. NPP ye a loŋ ne, sifaa le be UDP de. Adama Barrow le maŋ a loŋ, because a nene maŋ duŋ campaign kono, politikoo kono. Bari NPP kono, i ye a loŋ ne, ɲiŋ mu sifaa minnu be. Miŋ be keriŋ, miŋ be on the ground. They know. They know. Actually, actually. Ntolu be politikoo la, Kamara Ba, without a single penny. Oh my God. 300 dollars ŋa rally organize. Wo le mu n na main amount ti miŋ ye a loŋ ko n ka rally organize wa. 300 dollars, 3,000 dollars, sorry. 3,000 dollars. Ŋa rally baa organize. From 96, 3,000 dollars. Wo le mu ŋa rally organize na wo ti. Fonto futata bii. Because you were always determined. I ye party loo ɲiŋ kuruŋ suutoo, i ko i be naa sele la ɲiŋ party doo kaŋ. Ŋa taa. Kunuŋ suutoo patiyoo te sele noo la. Kabiriŋ i ka patiyoo dépense three. Sanji 25 patiyoo a ye sele wo kaŋ. N be siloo kaŋ ne, ŋa taa doroŋ. N be futa la. Kari saba doroŋ ɲaato. N ko, Kamara Ba. Kamara Ba. Naam. Ousainou Darboe, Ala faayaa ye pare. Ramu Sabally ko. State House, baara wuloo miŋ be duŋ na miŋ na, State House. Wo jaloo tanta wo de la kaŋ ne. Fenke, Ramu Sabally ko, a ko moolu kana kumandi kote waiting president. A ko waiting president teŋ anymore. A ko moo miŋ be siiriŋ, i ka a kumandi muŋ ne la waiting? A ye tooɲaa le fo. A ye tooɲaa le fo. Haa. Ka a fo a ye waiting president. Haa. Ok. Waiting president. Niŋ ŋa a loŋ ne ko a mansayaa tale fo a pareeta. Wo le tooɲaa ti kay, wo le tooɲaa ti. You understand? Yeah. Nte ye wo loŋ ne. N na politikoo start 1977 ne. 1977. 77. Oh. Ŋa n na haajoo bee bula, ŋa n na dookuwo bula. I'm a licensed contractor in construction. Ousainou ye a loŋ ne. Haa. Moo koteŋolu ye a loŋ. Ŋa understand le faŋ, i ye jamaa jamaa le loŋ. Ŋa construction karaŋ. Ŋa a bee landi 1977, n be ɲafee la doroŋ pour ka a je ko bankoo ɲiŋ ye taaɲa. Kaatu n naata fo 1996. N futa koleyaa miŋ kono, 96 fo n futata bii. I fanaŋ, Ala mu kiliŋ ne ti. Haa, wo loŋ tooɲaa ti wayi. Waatoo siita le. Waatoo siita. Waatoo siita, Uncle Lop, i ye a baraka baake to. December, Gambia be, maakaŋo miŋ be tara la Gambia, tubaaboolu faŋo be a loŋ na le ko wo le keta ɲiŋ bankoo kaŋ. A baraka, thank you very much. A baraka baake, Uncle Lopi, m be i tentu la, m be i jayi la, ŋa i fanaŋ sotondi line to. Alhamdulillah, this is why Uncle Lopi definitely pour ka moyi a be diyaamu la fenkoo to, platformolu niŋ kuu doolu to. It's not just that easy. Bari bituŋ, alhamdulillah, a ye wo chance dii n na le, felente n na diyaamuta. M be a try la, bari m be a try kaŋ ne pour n si Baba Dramé fanaŋ soto noo. Bari bituŋ, bari a si ke noo n te Baba soto noo la. M be feeroo bee ke kaŋ ne, but we can't just get him through. M maŋ a loŋ niŋ a tara a be n juubee kaŋ, a be kummaa la janniŋ m be a close la, niŋ Baba Dramé fanaŋ ye diyaamu, because Baba Dramé, ate be Dakar le, a fanaŋ ye kuu jamaa soto, a si meŋ fo noo ɲiŋ patiyo la kuwo to, alhamdulillah. Bari ŋa Ibrahima Diba try fanaŋ once more, ŋa a juubee fo m be a sotondi noo la le. Ibrahima Diba, a be kummaa la pour ka a fanaŋ sotondi jaŋ. Ibrahima Diba, Ibrahima Diba, Ibrahima Diba. Buloolu be mutariŋ ɲaa wo ɲaa, bari moo si a juubee, fo n si a sotondi noo, ŋa a soto doroŋ, n si line close noo ate la, Ibrahima Diba. Alhamdulillah, ntelu kende, m be United Democratic Party moolu m be tentu la. Is unreachable again. Oh my God. Ka tara busy riŋ baake. Alpha be a la dookuwo le to, meeting upon meeting. So sometimes a ka koleyaa le pour n na diyaamu directly. But bituŋ hani saayiŋ, ŋa a juubee foloo, m maŋ a loŋ fo m be duŋ noo la le koteŋ. I think it's the same thing. We have the same problem. But wo fanaŋ, alhamdulillah. Saayiŋ m be meŋ ke la doroŋ, m be programme daŋ na le jaŋ ne to, ŋa fo waati doo doroŋ. Alhamdulillah, atelu mennu ye a loŋ ko ali ye n follow, ali ye callsolu ke, m be ali nimbaara la baake, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la le ko ala baraka, ala baraka, ala baraka, ala baraka. N seewoota, waatoo bee la, ali be pareeriŋ doroŋ ka diyaamu on Kamaraba platform, waraŋ ka Kamaraba platform follow, waraŋ ka share, ɲiŋ ne ye a tinna, we are great. It's not about us, it's about you. Ate le ye a tinna Kamaraba platform futata ɲiŋ temboo to ali la faasaaroo waatoo bee la, so woto, banku kanoo kamma la, patiyo la kanoo kamma la, m be ali nimbaara la, m be ali tentu la, m be ali jayi la, bari ŋa a juubee, n na Alpha la juloo ke jee foloo. Alhamdulillah. Mbisu, thank you. A baraka, a baraka, Jojo, a baraka. Saltal. Taa salijoo muta i sali. Baba duŋ? Ba Amadu. Baba maŋ bo naŋ jana. A muruta Dara. Woto Ala baraka baake, fo waati doo, sali waatoo kono faata. Woto n be duwaa la fo Ala si n bee ɲaa jamaa, ŋa Diamond Jubilee, ŋa wo fanaŋ maabee, ŋa ɲiŋ maabee, Alamaa Mansa Talla, a ye moo kende kutandi, siimaayaata wo maabendi, wo luŋo fanaŋ na, alhamdulillah, Ala ye a noo, Alamaa Ala ye n bula a la wo harajewolu kono, mennu ye a loŋ ko i be wo maabee la. N be duwaa la fo saabantewolu, fo Mansa Talla, a si hinoo a la balafaa kamma la, a la hinoo kamma, a si bula a la kanda joŋolu kono. Ntelu minnu fanaŋ be jaŋ, n be meŋ ɲiniŋ kaŋ, ka a je ko bankoo ye soto, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe la ɲaatonkayaa koto, mararoo koto as the President of the Republic, Alamaa Mansa Talla, in 3 to 4 months time, in January, president kuta kana soto ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ maŋ ke Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ti, niŋ a sotota fanaŋ a ye ke bankoo bee kayira ti, a ye ke bankoo bee kambeŋ ti, a ye ke bankoo bee neemoo bee je sabaaraŋo ti n na bankoo kaŋ. Woto n be Alhaji Ousainou Numukunda, n be a tentu la, n be a jayi la, n be a nimba la, a maŋ diyaa ka dimbaayaalu faŋolu dammaŋ ke koorandi. So koorandi, dimbaaya koorandiroo maŋ diyaa. So woto sanji 25 kono, n be a fo la a ye masa, a ye koleyaa meŋ niŋ tooroo meŋ bee soto, fo a feemoo la taaɲoolu, a kafuɲoolu, a teeroolu, a diŋolu loŋ baŋ, a la dimbaayaa, a la family, meŋ bee fota a ma, n be a yamfa daani la, n be a hakka daani la, wolu bee la a wakkilita a ye wo taa ɲiŋ bankoo ye, aniŋ minnu fanaŋ, minnu ye a loŋ ko i bee boyita, a la Honorable Lamin Dambuŋ Dibba ɲolu, Yaya Jallow ɲolu, ka taa, n si meŋ fo noo, the list goes on. N be wolu fanaŋ bee, n be duwaa ɲimmaa ke la, fo Mansa Talla si bankoo sumeyaa i kaŋ. I bota kaabiloo meŋ to, a kana ke kasaara ti, Alamaa Mansa Talla i la kaabiloo feŋ falindi jee meŋ tambita itelu la banku konoo to aniŋ wakkiloo to. N be duwaa la fo Ala si niŋ i bee continuendi kaŋ soŋ sabari jusoo la, bari bankoo bee, United Democratic Party, n bee si duwaa ke. N na ɲiŋ alifaalu, mennu tuta jaŋ, fo Ala si n bee niŋ nootundi December 4th, 5th declaration la as the President of the Republic, Ousainou Darboe la presidency of the Republic in the Gambia. Niŋ a keta doroŋ, n bee ŋa sabari, n bee ŋa jii, n bee ŋa famma jii, n bee ŋa kayira dante, ŋa a bee ke kayiroo kono, n bee ŋa a ke niŋ banku diŋyaa kanoo kono, ka a je ko n na wo keloo ɲiŋ, waraŋ n na wo diyaamoolu ɲiŋ, n na wo safeeroo ɲiŋ, n na wo depansoo ɲiŋ, ŋa a ke muŋ ne kamma? Wo le mu to Gambia ye a faŋ soto. Gambia duŋ te a faŋ soto noo la, niŋ siidoo tuta kooma. Sii wo sii bi jaŋ, moo wo moo diŋ bi jaŋ, a bee kiliŋ, moo bee ye a faŋ suutee a la bankoo kaŋ, moo bee ye proud, moo mundiŋ, moo bee ye ŋaaɲaa i la bankoo kaŋ, moo kana jutu moo la, n bee ŋa ɲiŋ je ko banku kiliŋ, moo kiliŋ, taaɲaa kiliŋ, ntelu le futuuta ɲoo ye, kabiriŋ kunuŋ ko, kunuŋ, bii, saama be siyaa la wo ti. Woto, sii wo sii, i barindiŋo be dulaa doo le to, woto m maŋ a miira fitina ɲanta tara la n dammaŋolu teema, n kana juubee politicienolu la kumakaŋolu, ŋa n faŋ jamfandi wolu la. Bari politicienolu, minnu ka ntelu la siyolu taa, i ka a juubee, i ka siyolu toolu taa, ka i bula i la political agendalu kono. Gambiyankoolu, ali ŋa ɲaameŋ, wo mu maasiboo le ti, wo ka bankoo le teyi, a ka bankoo le tiɲaa. I ye feŋ feŋ di meŋ ye a loŋ ko banku teeraŋo mu, a be bankoo tiɲaa la le, n ɲanta n faŋ jamfandi la wo la. Ali ŋa jamfa wo la, ali ŋa bula patiyo nooma, meŋ kayiramaayaata, meŋ keta, wo ɲiŋ wo le mu Alhaji Ousainou Numukunda, i ye meŋ ɲaatonkayaa United Democratic Party. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.